Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn ulang sigeuteuek dan keunan blah-blah nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi awsahat tariqa lit talibin wa sahalal manhaja sa'adati bil muttaqin wa basyara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bi kulli asir, bi jahi basyirin nazir. Amma ba'du, qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallah. Bekah, bèk karu, bèk karu. Cici dulu. Hadirin, hadirat, pengunjung dakwah, man ijtama'a huna fi hadzal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali, mari geutanyoe bandum senantiasa terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beukah apa, beukah apa aja? Hah? Inan peue inoe? Meunyoe inoe, inan. Meunyoe inan beukah apa, hana jadeh beukah apa inoe. Abang, sekarang kono. Acara hobi raya. Beugok. Di malam nyoe hana trép. Kuidin keu lôn, beukah apa, ada jih, lôn mantong nyang beukah. Nyoe lôn itong sampai lhèe, nyoe mantong, hina laju deh. Satu, dua, tiga. Terima kasih. Jadi, pertama sekali, mari bandum geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugöt donya, juga Allah ka neupeugöt manusia, tukang peuhabéh atoran. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum umu panyang, sehingga bandum tanyoe nyang ka troh beulangkah keunoe, ulôn tuan kalon hana meusidroe pih nyang meuninggai bak donya. Jadi, mudah-mudahan umu tanyoe selalu peunoh arti dan peunoh deungon makna. Sabab, salah saboh peurtanyaan nyang geutanyong uroe akhirat singoh, "Umurmu kau habiskan ke mana?" Jadi, umu tanyoe nyang neubi lé Allah, payah tatanggung jaweueb. Oh, na pahami. Bèk sampai umu tanyoe neugeuyue lé Allah lagèe geuboh. Meurah-rah habéh lagèe habéh éh lam jeuet, meumupu cap dah. Nyang na uroe lam donya boh tikai, tikai, ngop jantong, gadôh kai. Nyan lagèe-lagèe nyang udép, ada makna udép biyeu. Jeuet lakèe maté. Memang han geubi lakèe droe maté. Keucuali jeuet talakèe droe maté, apabila udép tanyoe hana manfaat keu agama. U meulasah han tajak. Majlis taklim hana tahadiri, dakwah hana tajak. Nyang na urosan, mulai dan dakwah itu fakir mo. Teuma lé rumoh. Nyang lagèe-lagèe nyang lagu peugah bak Allah, "Ya Allah, udép lôn kan hana manfaat keu agama lôn." Dia pun maté lé. Ada udép keu demak beutôi. Tapi lôn yakin, hakul yakin, khususnya Kota Madya, Jakarta, Lhok Nibba, bèrèh-bèrèh bilang. Ka kira lagèe nyoe bandum agoe donya, ho nyang tajak maté, lôn dua rasa. Engkeu laôt, teungoh keudroe saboh-saboh lam-lam. Mublang hana payah tajak. Pakon? Dipeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ardh." Ka kira ma agoe donya ban bandum maté, takwa kepada Allah, nyan Allah akan geukirém rahmat. Meujeuen hana payah lagèe. Tabeudôh tajak u blang. Blang ka lhôh, mangat taseumeudoh hana ié. Hana payah peugah lhôh. Lheueh nyan lakèe bak Allah, "Ya Allah, kamoe ka peureulèe keu ujeuen." Dipeutreun lé Allah ujeuen, pada meureuwa jaroe teuburam lom ujeuen. Ujeuen ka itoh jatuh hana pirang-pirang, meunyo ada teumeudoh, no. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Allahumma hawa alaina wala alaina." Ya Allah, ujeuen ka gét lé dah. Até peureulèe kamoe lakèe lom, beugeuda jibeuram. Maka pun dulu. Man tapeugah cit dua, supaya hana meu'oh meunoe. Kadang meusaho Abu Lahab, maka payah beuna dua. Nyang keujeuet mak konsep nyang pertama, geutanyoe beugöt Allah. Hana göt manusia 17 thôn. Manusia hai tiap meutimang bangai. Uroe nyoe meunoe, singoh meudeh. Na nyang manusia lidah meucabur lagèe lidah meuruak. Ha? Nyang keujeuet mak umu tanyoe tameulakèe bak Allah beulôh lam beureukat. Maka cara tameulakèe bak Allah meuseue. Lheueh-lheueh na seumayang Maghrib, lheueh ya Allah. Meulakèe bak Allah, pun meulakèe, "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beulôn teumeung seumbahyang Isya." Na ilèe meulakèe. Biar panyang-panyang, biar leupah lakèe, hai damai. Itamong watèe Isya, mantong udép, hana maté. Teuma, "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beulôn teumeung seumbahyang tahajud." Neumeulakèe bak Allah, beuék neubeudôh poh 3 malam, seumayang tahajud. Peue pasai tameujaga bak keudè kupi, keudè gob, lumpui gob, geutanyoe urosan meujaga. Idéh lam rumoh, "Ayah, apa nyoe?" "Oh, nyoe bak keudè teumpat ini, keudè gob, lumpui." Urosan kupi-kupi deungon ata gob, lumpui gob, nyang buleuen pat gob, idéh ngieng ngon mata. Bak na ayah, idéh bak keudè lumpui, keudè gob, dong rahu. Oh, pasai poh 3 malam mantong taduek bak thon, lhèe goe ka ilôn buleuen. Lhèe goe ka pasai mantong tasanga bak thon. Oh, pasai tahajud hana jaga. Maka tameulakèe bak Allah, inayah Allah geubantu keu Allah, tabeudôh, taseumayang tahajud. Malée nyang lam meutamah lam, ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beulôn teumeung seumayang suboh teungoh. Ya, peungon neumui-mui. Bèk sidroe. Sebab mak ka beudôh suboh brat. Nyang keujeuet kalimat azan, meunyoe azan suboh na kalimat tambahan. Meunyoe azan seumayang nyang kon suboh, mumadang hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ka beureh. Tapi suboh na tamah tu, "As-salatu khairum minan naum." Itamah bantu lé manok. Igogo, teupeu lah. Karena bak beudôh teuboh brat. Meupo-po minyak air beudôh. Nyang meunumbah nyang tiep deungon, keuneuk geuboh blah deungon. Ha? Begitu boh mah, taruek deungon. Geujeuet pancuri, isi beucu atau keuneuk-keuneuk ulèe deungon. Ban dah ka kadang peurumoh, peurumoh tiju. Kecuali peurumoh lagèe pot bungong nyan, nyan hai ju. Oleh itu, yuk pulang, anu, ke doh, wah, bijok pulang. Kami duduk ada, terus duduk kadang. Pulang kepada Allah. Ah, nyan keuh jih. Seumayang suboh hana lheueh rakaat. Bahkan meunyoe lheueh rakaat, jika alasan tu jangan beudôh suboh. Pak, dia beudôh seumayang suboh 18 rakaat. Dua rakaat. Eh? Hana brat. Dua rakaat, tapi bak tapeugah brat. Nah, kadang meunyoe teungoh suboh teungoh mangat éh. Apalagi taéh lam ilmu, apalagi na pandai gulé, santeuk dong, kau nyan. Baik dah. Dah boleh. Tak cukup lebih. Nah, maka lagèe nyan ka macam Allah. Ada semua malaikat dalam, ya Allah, nanti ulôn meumudah rezeki. Nyang penting cit, karena ada semua na nyang mita rezeki. Nanti kita kalau jalan, kita mampu tujuh, hal lepas apa? Ha? Becak bak jalan, itangen bak jalan, honda bak jalan, ureueng main GE bak jalan, ureueng main pieng bak jalan. Kana beulangong bak jalan, trok bak brek padé, jimeulet lét ngon L1 bak jalan. Utimu, para, jimeulet lét, jipok lé tamong. Neupeugah lé Abu Dhar Al-Ghifari, ya Allah. Tapi peue ingat eunteuk mangat beureukat rezeki nyan, eunteuk lheueh tajak u blang nyoe, na blang lom teuk, blang Padang Mahsyar. Meunyoe taingat keu blang Padang Mahsyar, harôh tatak ateueng gob. Harôh tatak ateueng lueng, ateueng lueng lhèe meuté, ateueng sipat lam kuih mum mantong lhèe. Nyan ladôm ka, ateueng sipat 62 thôn tinggai dua. Ijak lé ureueng nyang keujieb blang mam dua, meunyoe tapeutôn silipat, silipat, kan sehari-hari blang hai-hai depan. Depan blang bunoe, na depan blang bunoe, itu sudah, kalau dia na aneuk lu, dia na apa? Ka ada. Nyang keujieb mak dah meulakée babah dia tu. Wah, mangat beureukat. Hana peureulée dia meulilét. Keupeue dia meulilét? Rezeki ka geuatô lé Allah. Langkah, rezeki, peutumun, mawöt, silap, rugoe, keu lam jaroe, kata Allah. Rezeki nyan meunyoe kon keu geutanyoe, talé jitueng, talinteung jigeutan. Mikiré, rezeki nyan jatah Abu Bakar Rum, beureutéh tu. Mikiré tu, jigeutan beutôi. Nyang ngon geutanyoe, han teumeung. Teutapi ka geuatô lé Allah leubeh. Hak sikai han situpak, barang kaho tajak ka dum nan kadang. Mumai jaroe, meuék igoe. Meugrak arang, meugrak bintéh, meugrak pha, meugrak geuti. Nyan rezeki. Mak, boh mamplam. Cukôp lagak, boh mamplam masa, ban taprok, kana po di dalam. Ulat. Ulat nyan taho tajak, baik, keunan jak hulu rezeki lah. Tapi ulat lam boh mamplam hana sie udeb lam boh apel. Ipike lé ulat boh mamplam nyoe kon meunan keunan tu lam boh apel. Hana udeb teuh. Meunyoe meunan peue? Maté-maté meutumpah. Hah? Mak, uak. Nyoe bahasa lôn ngon saudara, uak. Hana putéh-putéh lam padé bau. Putéh-putéh. Atau mandum hana tuléh. Pane rezeki? Ka geuatô lé Allah. Miau. Nan kalon miau. Meunyoe tapike ngon ulèe tanyoe mak, miau hai teumé peujungkot. Pakon ineuk yak bloe hana péng. Ineuk keumawe hana keumah. Lé umi saboh rombongan jak u laôt nyak kawé bri. Hana apa. Hai mak, tapi eungkôt mangat nyang ka neuteuk cukôp gét, hana noe that, hana that that. Neukeubah keu lakoe, neukrong sari. Awai jih pajoh lakoe bayu. Bang, oh, tangai pada. Na nyang modal mi teungku tangai gak keu lapan lom. Umban teubuka mudah jih laju. Na kejadian mak. Lheueh mi lé pajoh keu pagang, ulah lam kupi ulah. Wah, aku dayang ma, puji kemana masam, masam dah. Puji mi. Kejik ma dua, rezeki hana puja ana. Cita jatah droeneuh. Nyang penting tanyoe mangat mudah rezeki, mangat beureukat rezeki, seumayang limong ubak neukeubah, rezeki mudah masa jam dah. Tajak keunoe, tajak keudeh hana boho barat, meugrib dan tateumé seumayang. Tapi kan, seumayang suboh ateueh kasô, seumayang leuhô ateueh meuja. Seumayang isya geuputrek-putrek, meugrib-meugrib, deungon isya pudeb. Nyang keujeuet, peudong seumbahyang kon keu bimbang peutimang meugang. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba limong boh watée. Meuteuntée dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang. Wajéb tariwang, barang kajang wajéb takaba. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, meuningkat lamiet aneuk miet ngon kaum nisa. Limong boh watée. Bandum meunan seumayang. Bajée ijo seumayang. Bajée loreng seumayang. Bajée mirah seumayang. Ha? Ureuëng itam seumayang, ureuëng putéh seumayang, kulét ijo seumayang, aneuk miet seumayang, ureuëng chik seumayang, sineuk bintang seumayang, dua neuk seumayang, hana bintang di sineuk seumayang. Meunyoe lagée nyan lagu lam gampông teungku, hana payah na prang. Junudan lam tarawnaha. Nabi Muhammad bak geuprang, isyarat, isyarat. Dikirim lé Allah tentara-tentara yang tidak melihat oleh mereka itu. Aneh juga. Nabi watée hijrah, Pak. Pengorbanan Saidina Ali geugantoe éh bak teumpat éh Nabi, tapi gantoe Ali. Kheun Nabi Ali, tabantu lôn peue? Taéh sigoe bak teumpat lôn éh, lôn keuneuk beurangkat. Ubena iblih-iblih mak meutuah ka jikeulileng rumoh, ineuk rumoh Nabi. Tapi Saidina Ali rela geuéh bak teumpat éh Nabi, rela gantoe maté. Beutôi? Iblih-iblih maknut. Nyan kan? Meunyoe meunan peue? Ha, nyang keuji cinta tanyoe kepada agama Allah. Salah saboh rasa cinta tanyoe, nyan keuh meunan. Meulasah bukon lagak, lagèe meulasah rhom. Nyoe inong ka lôn jaroe. Awai kan ka lôn jak bunoe. Salah lôn. Yo, dateueng siji meuracang, lihat tu ni gurèe nyoe. Udeh lihat tu. Trok keunoe lam kala ureueng nyoe muda-muda, mak kan nyan muda, kai bukon teuku. Apa ya? Si tameng bohok keunoe ini. Kon kamai meunan-meunan teuku. Nyoe keunoe kamai bohok teuku, teunaga tu, kamai jalan, apa puji. Ngon keujeuet malam nyoe, bèk bosan-bosan tameulakèe ngon Allah, karena Allah paling galak tu kepada hamba yang kuat meulakèe. Beda ngon manusia. Meunyoe manusia kuat meulakèe beungèh. Toh sabe, huh, hantom sigoe. Toh, nah. Preh sabe, sabe, bloe that. Seumalam bak saoh, sigoe hadapi, keudroe tan sabe. Tapi Allah, toh nyang tem meulakèe, sinan Allah. Makin le tameulakèe, makin galak Allah. Meunyoe manusia, toh nyang le péng, toh nyang lagak, toh nyang hebat. Allah hana pernah kata nyan. Meunyoe manusia, peungaséh teumo na lheueh, peungaséh ureueng rupiah. Kupi kutu ateueh meja, boh kupila dalam tanoh. Hana masalah lakoe tuha. Nyang penting inoe pha, Fanta ban lhèe boh dua rumoh. Ngon Allah kon, lagak boh peugah Allah. Péng nyang tamita uroe malam nyang jak ulèe-ulèe meuculok lam bai mantong. Tapi Allah. Nyang keujeuet mak tameulakèe bak Allah. Karena lam donya mita rezeki penting cit. Udeb lam donya beuna dua soe, pruet teubeudroe, ibadah beuna. Meunyoe na meunan sagai hareugoe, udeb geutanyoe di dalam donya. Meunan cit teuma 'oh uroe dudoe watée tawoe nanggroe Kalbaka. Pruet jih beujatueng. Akhirat beubaik pulang. Bandua-dua meunan mak bak tingét. Ah, lagée-lagée nyan tameulakée bak Allah. Meunyoe lagée nyan tameulakée bak Allah, umu tanyoe beureukat. Keupeue lakée panyang that? Ulama-ulama hana panyang umu. Abu Labuhan Haji, 46 thon umu. Geupeulahé lé Allah thon 17, woe bak Allah thon 61. Tapi beureukat umu, antak jinoe tapeugah. Hoi, oma alumni Labuhan Haji. Hah? Antak uroe nyoe mantong tapeugah, bék sampai dia, antak uroe nyoe mantong udeb, dipike lé gob ka maté. Meulakha hantom tanya, uroe Jumat ya di bui. Geuduek pakat lom, beutôi-beutôi beuh, ya lé bui uroe Jumat. Beungoh pré Jumat. Ada meudeh uroe Jumat, piôh uroe. Ibu meungai dah, nyoe uroe nyoe uroe Jumat pré. Ha? Mat keundang leubeh bak ulée. Ha, dalam 16 mak hana. Jadi malam nyoe, mari bandum ya, bosan-bosan, tapuji Allah. Seterusnya, salam dan salam, mari nyoe bandum. Tapersembahkan, taalamatkan kepada salah sidroe Rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, pangulée jin, pangulée insan, pangulée alam bansigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salam dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama mu'tabar nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe teumpat teuh. Sebenarnya mak hana neupeugah ulama sidroe-droe teumpat teuh. Pakon meunyoe neupeugah ulama sidroe-droe teumpat teuh, ideungoe lé gob. Ideungoe lé Abu Lahab. Ideungoe lé kafé. Baik beutôi Umar, rupanya teungku ni that ka. Ini kafé meuteumah boh. Karena ulama nyoe pageue. Gampông mak, lampôh, meunyoe na pageue, lampôh nyan aman. Adak capli timoh keudroe itoe ék musang, jeuet aneuk capli. Timoh. Meuteumé pajoh capli nyan. Pakon? Hana sorot. Hana gangguan. Kaméng hana itamong. Leumo hana itamong. Bak sehari-hari hana soe pajoh. Nyan ban, meunyoe lampôh na pageue. Ulama pageue. Nyang keujeuet jameun, keunoe u Aceh hana leupah kafé. Hawa nyang jak kafé u Aceh hana jak. Jameun, pakon? Karena pageue ka. Peureulée taneuk kalon kafé, jak u Lancang. Ideh Landén jimuboh cok mi. Keunoe dah leupah. Tapi akhé masa, nyoe uroe nyoe, ubena kafé-kafé, kafé leupah u Aceh. Malah keudè-keudè nyang tapeudong cukôp manyang-manyang, taboh nan keudè kafé. Duek di nan, jak peulalée, jak peulalée, dong bak tutu, kawé jualé. Bak ibadah sagai han tem, mangat that-that jim peulalée. Bèk na rasa ragu, tadeungoe isu baca Al-Qur'an. Meunyoe fastami'u wa ansitu jeuet keu alasan. Paki siaran TV atra Nasrani jeuet keu hiburan. Cit tan na meusidroe nyang miseue beusoe atra nyan soe tham. Donya ka akhé, ka lahé macam dum taeu. Atra nyang jahé meusipadé han jeuet mupleu, akidah reuloh that teuboh jeuet teungku, akidah reuloh that teuboh jeuet teungku. Nyoe hana lé teungku mak bak teuh. Nyang keujeuet, "Laula ilmul ulama lakanan nasu kal bahaim." Seandainya kon karena na ulama sidroe sapat teuh, udeb manusia uroe nyoe mak bangsat manusia ngon bui. Nyang keujeuet, keu-keu aneuk miet biasa keu bui meunyan jak. Nyang keujeuet mari ban bantu tanyoe uroe nyoe mak, tapeuseulamat agama. Soe tukang ceuramah agama? Ulama-ulama. Nyang baroesa. Akhé thôn 2020, Abu Mustafa Putéh tanggai 16 ka neucok pulang lé Allah. Leumé ka lam tanoh. Nyan akhé 2020. Hai mak Abu Mustafa Putéh geucok pulang lé Allah, meuribée droe ureuëng nyang doa. Peubuet nyang meudoa keu Abu. Padahai Abu bak droe ka sép seucara lahé, tapi jak ureuëng, geuyue jak lé Allah. Peue tanda? Tanda geusayang lé Allah. Meunyoe ka geusayang lé Allah, geusayang lé manusia. Jamaah Sirul Muhtadin, jamaah Sirul Muhtadin geumeutreun-treun breueh keu khauri Abu 7 ton. Kan lhak 7 ton. Kan teupeue 7 ton. Lhak. Ada meusiribèe ton pih. Peue ata geumé breueh. Nyan jamaah Sirul Muhtadin. Man soe na meuheuet nyoe jaroe, nyoe lôn geulantoe Abu Mustafa. Hana, geulantoe apa nama leubeh. Teungku, bak kampung kamoe apa nama, na meuleupah, apa nama putéh, apa nama itam, meunan kira-kira. Soe na meuheuet nyoe jaroe, nyoe lôn geulantoe Abu Paloh Keudeh. Geulantoe apa gadeng leubeh. Nyan Abu neukalon. Nyan keuh ijak meudoa. Ijak keudéh rumoh, ijak meudoa bak kubu. Hana pat duek lé. Itamong rumoh hana lôt lé. Ijak lam meuseujid nyan ka peunoh. I luwa mak hana tenda, lam bot meudoa. Óh lheueh meudoa, icok péng lakée, ijak mita jalén, pat jalén, ijak tilok péng lam jalén. Ka ijak seutôt jalén, ijak cue péng. Meunan lah ulama-ulama nibak Allah. Teumasok Abati Abah Budok. 2021, Abati Abah Budok, geujok pulang lé Allah. Lagèe nyan cit ureueng jak. Tinggai lôn Abu Tanoh Mirah jameun. Geupeulahé lé Allah thôn 1926. Ka geuwoe bak Allah thôn 1989. Memang ureueng seumayang mak, kon saboh le. Trok meugato-gato, meugato-gato. Meunan cit Abu Aziz Seumaranga nyang toe ngon droe. Abu Aziz mak droe geupeulahé lé Allah thôn 1927. Woe bak Allah thôn 1988, sithôn taho dua. Nyang keujeuet ata ulang tahun Tanoh Mirah, nyan jikalon ini ulang tahun Abu Aziz, thôn 88, na lôn. Peudato watèe Abu Keumala Medan. Ulôn tuan ka geulah leupah Tanoh Mirah. Nyang keujeuet lôn, ya, buet-buet Tanoh Mirah, habéh SD, meurumpok geularan sarjana desa. Hai SD keu sarjana desa. Alah lôn muda lé Abu thôn 14 keu ulanoe sampai 17. Meuteumé top dulu sagai ni. Beuet bak Abu Uli. Abu Ibrahim Ishak. Kemudian baru beuet bak Abah Asnawi, nyang ka dudoe. Nyang keujeuet mak ulama-ulama nyoe bèk tapeugah. Ulama-ulama bèk tahina. Bèk tapeugah ulama hana masa depan, karena masa depan nyan bukan bak ma nyoe. Ulama neupeumulia lé Allah. Hana meucéh ulama rayeuk. Ubeuet-ubeuet teungku mantong geubeuet glah limong ka mulia. Hai, meunurot nyoe teungku ubeuet, meunurot nyan mulia. Baru tabeuet glah limong. Pada jak-jak lam kampung, gala limong awak. Teungku, piôh lah. Peue? Ilôn tanyoe kan bah lheueh lom jangan poni saboh keu agam. Teuma keu meunan, nyoe lagèe jameun, neupeusijuek dah. Iya, jangan kau yue peusijuek. Tapeusijuek. Hanjeuet teusapeue, peumèt-mèt babah, tapeurunoe. Engkau pruh, nyang peuet keunan. Kamu teukakai, kamu pruh ubé. Tunggu ubé, tunggu ubé. Peue kan malah, apa mau apa kah? Bulukan mau petai-petai. Nyang keuji tapeukawen aneuk ngon teungku leubeh, uroe malam ipoh paté. Peue paté? Paté bulukan, paté apam, adèe ka na, adèe ka pha, meunyoe. Bèk mayang kamoe. Nyan teungku leubeh, apalagi teungku rayeuk. Nyang rayeuk, rayeuk dah. Abu Bakar Basri, hana ya Abu Yuk dah kan? Abu Yuk, apa ni? Kapai, Abu Yuk moto. Yuk moto 2 M. Ha? Harrier, Hummer. Teureukah kamoe 5 juta. Hai, mak, Abu Paya Pati, Ibloe moto lé bupati Aceh Teumu, bukan meucé bupati, ramé-ramé ureueng-ureueng DPR. Ibloe moto, bak saboh, yue moto 2 M. Tahu kan tu? Tabloe keudroe mat tacok kredit cikok bak datôk. Ka hék datôk, icok pulang. Ha? Taboh nan peurumoh, depan nan rawot. Akhé pun, mampu apa ni bikin negara? Ka meunan-meunan ni, bak dia peugah, apa kuta krung dua tu. Abu Blang Ladeh nyoe deungoe beuteuntèe. Ya, apa bangat. Ilôn teuingat lam Tanah Mirah, até geuwoe keudè. Peunoh raga. Blah wie blah ngon kaka, bulèe, eungkôt. Lagèe geujak mita barang mak geujak muka hampéh lagu. Jibi lé ureueng, icong jaroe. Bèk lé tapeugah wai, jeuet keu keupeue mantong keu keupeue teungku, droe. Tajak taseutôt teungku, nyan makanan mangat muka. Kadang-kadang itu siapa lahu? Meukeudroe tangga, nyang jaroe dicong, dikira nyoe, aneuk binéh teungku bèk bayar. Ha? Iya makanan mangat, meurumpok sampai, pha manok, pha iték, meurumpok sampai. Ithèe-ithèe, keubiah keuring, pha meulabu, pha manok. Bèk bayar tu, nyan jeuet keu binéh teungku. Buet babah di Jawoe, nyan tajak bak kawi teungku. Ha, ya, peuduek meunan-meunan itu dia. Hai, kalau dua saya, mang dua, ikut dia. Hana meunan ni, kameng ni, teupeue-teupeue nyang laén buet. Inoe teungku. Masya Allah, teungku dua nyan, meunan beutôi. Nyang keujeuet mang dua, teungku nyoe beutaseunangkan, beutagalak, beutapeumulia, bèk barô tapeumulia teungku, mulia nangai watèe mublang, mulia umpang watèe tapeubri. Mulia eungkôt watèe tapajoh mu, mulia teungku watèe ureueng chik nodi. Bèk meunan. Karena teungku nyoe mak sabe-sabe mulia. Artinya apa? Taneuk peukawen aneuk teuh. Tapeugah bak teungku. Artinya taneuk meudoa keu ma teuh. Teungku nyang meudoa. Teungku neudang imum teuh bak keu ma lôn. Bak teungku rayeuk. Ah, pakon seunang gata até meunyoe ka trok teungku, meuheuet singoh trok Abu Kuta Krueng rumoh. Nyan baroe kon ka sibuk, pat takeubah, pat tapeuduek tika toh taluek. Nyoe kama-kama Iblih nyoe boh. Meuheuet. Nyan mantong teungku. Nyang keujeuet khauri. Meunyoe teungku geujak bak khauri, kana teumpat nyang göt. Di ujong balèe ka meuidang. Meunyoe dia biasa dia, jamé macam-macam boleh bu, tamong bri. Kuah kalau kau masak, tangguh. Ha, nyang keujeuet mak meutuah, teungku nyoe beuneupeumulia. Daleh nyoe bak gampông nyoe cit luar biasa. Sebelumnya, yang mulia, nyoe bukan jok, bukan kalau-kalau lah, ngak, ngak, ngak tu. Sebelumnya, mak yang mulia, kepada gurèe geutanyoe bandum, ban bandum gurèe nyang beuileumèe kepada geutanyoe duna. Yang mulia pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balai buet, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông geutanyoe yang mulia nyoe. Juga yang mulia kepada teungku keuchik nyang meuteungku tiji deungon geutanyoe di dalam desa, geuteubi jurông nyoe geutamong jurông jih, hareuta geuabui hana geura. Nyan keuchik nyan. Nyan keuchik, ban salah-salah piléh keuchik. Nyan droe hana salah lé. Nah, neupiléh keuchik, bèk barang gasoe keuchik. Nah, maka neupiléh keuchik nyang na seumayang, bèk neupiléh keuchik nyang hana seumayang. Bukan main batèe lam meunasah. Nah, tapi droe mak ka beureh, insya Allah. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah, Teungku Sang Payah bak geupeutimang bak agama. Juga yang mulia kepada tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureueng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureueng peuteupat, meunyoe na dawa. Nyang peunteng cit, lam gampông beuramé ureueng tuha-tuha, tokoh-tokoh masyarakat nyang na ileumèe. Bèk meusaho lam gampông ureueng tuha putéh uk. Akai meukeudroe utang. Lalè-lalè, geutanyoe lalè, hana jan tathèe, teu'ah keu tuha. Putéh deungoe uk, jameun ngon misè, bèk lagèe asèe utang tuha. Maka ureueng nyang na ileumèe, walaupun uk ka putéh, meuharga. Maka lagèe gampông ramé tokoh-tokoh ureueng tuha nyang na ileumèe. Juga yang mulia kepada ban bandum aneuk-aneuk muda. Ya, aneuk muda kebanggaan geutanyoe mandum. Aneuk-aneuk muda, the hope of a nation, harapan bangsa. The hope of tomorrow, harapan masa besok. The hope of parent, harapan ureueng chik geutanyoe mandum. Aneuk-aneuk muda, the flower of growing, umpama bunga yang sedang berkembang. Maka jadilah anda pemuda, pelipur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Aneuk muda beuleubeh dada, maka aneuk muda nyang göt lagèe gampông nyoe beuleubeh muda. Ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beuleubeh uek roh, ie beucong asoe beuaboh. Nyang keujeuet mak muda jeuet ubat. Ureueng EU, meusti nyoe peugah angkatan udara. Di U. Nyang gohlom pih geuék, han geujép nyang muda. Maka meunyoe geujép, han ék lé teungeut teuh. Nyang geujép aneuk muda, beuji ubat teungeut. Nah, maka aneuk muda nyang göt, beulagée keumang teumangkok. Keumang teumangkok, mak, boleh buat hai meukat lagée ukeue bae. Nyang keumang teumangkok, tacok lam reubôk. Ngon ié rhueng, begitu ka masak, ka masak meudeh, ka ibi ié. Keumang teumangkok. Ha? Nyan itu watée leupie jép, watée tajép nyan mak meutuah, leupie dada. Lhée goe hana tapeugah sawök, tapeugah sawök. Pakon? Keumang teumangkok. Leupie meulili, kureueng ié tamah ié, kureueng mamèh tamah saka. Peue keumang teumangkok? Nyang keujiek gak gampông, aneuk muda lagée gampông nyoe beulagée pliek na uroe. Meunyoe aneuk muda mak lagée pliek na uroe, nyan jeuet ubat. Kon pliek hi, nyan lampu na kalon. Soe pun? Buet aneuk muda. Nyang peudiyong, soe lagak, soe pun? Buet aneuk muda. Trok bak bungong, pah na bungong-bungong. Aneuk muda. Deh, buah hai dak peuke, mak nyang kena beulampu, kena hai. Paét jak teumpat lam taduek, nyoe taboh langkah, taboh. Tu lhée maya likot. Tapi aneuk muda, aneuk muda gampông nyoe, lagée pliek na uroe. Meunyoe pliek na uroe, mak. Sehat tu. Dia muda rumoh. Neubuka tangai, hana kot. Nyang na pliek jileuhe lam awak rumoh, pliek-pliek keu rumoh, tapi kon pliek pi, icang-cang bawang, iboh caplé ubit, nyan bu mak. Jeuet silak rok payung. Hai meunoe meukeujih. Ticupak awai hana teuhée. Pakon pliek, pliek na uroe, walaupun pliek keu rumoh. Inoe na muka boh salak mak ngucap. Bak lôn na. Nyang mé-mé ngucap. Nyang boh salak nyang mé-mé ngucap, ladôm mak ata hana göt ladôm, ka iboh tampôh. Ha? Rasa jih mak ngon boh meuria klat jih. Imuthang iboh jaroe. Hai. Itikoh ngon awak. Tapi mak jipeungon boh salak klat ngon pliek. Ibungkôh mak, boh salak biôk-biôk sahoe meulipie asoe, kana pliek biôk lam keureutah. Lakoe boh salak, "Tah kana dua boh, tah kana dua boh." Pakon? Boh salak keunoe, kana pliek, pliek na uroe. Nyan tamamoh aneuk salak mak meutuah, lagée bui mamoh aneuk yum. Pram, pum, pum, tam, pum, pum, igoe-igoe tipe. Pakon? Pliek keu rumoh nyang na uroe. Tapi meunyoe aneuk muda lagée pliek hana uroe, nyan ka beuet. Meuteue lam gampông na aneuk muda, tapi lagée pliek hana uroe, hana iteuho bara. Meuiteuho nan droe dah. Nyan mak meutuah, meuteue göt that nyang kuah pliek, macam-macam gulée dah. Tapeuduek pliek di, nyan beubeulangong bai saboh. Nyan bidik dah tajak gulée, na pliek dah, keuneuk tagun nyoe, na rasa lé. Oh, mangat. Barô tabloe. Meunyoe tarasa ki, inan kon ka batuk. Di malam-malam meungoh dah beudai. Kurbu, kurbu, wah, BO dah meunyoe pliek ki. Yoi timai batuk, boi mu. Ha, keu malam nyoe, aneuk muda lagée pliek na uroe. Nyang keudua, aneuk dara lagée bungong nyang mantong lam taloe. Aneuk inong mak nyang lagée bungong lam mantong lam taloe, nyan gak gampông lagée gampông nyoe. Aneuk peue mak, hana meuroh-roh. Jameun deungon lôn, watée tajak bak taloe, kai meukab bungong, kai thok-thok bak taloe. Keupeue? Peuthok bak takue ureueng inong. Keujeuet ureueng inong jameun bèe bungong. Keujeuet na jameun, tajak bak binéh laôt, tajak bak binéh pasi, bèe bungong teukai. Tajak u keudè, bèe minyeuk ata. Pancuri u, sireung-reung bak ulèe, pancuri teubèe, bubulèe dada. Pancuri manok, mata lam parék, pancuri iték, mata lam paya. Nyan jameun. Ureueng meukat mi péh beulamang, ureueng meukat ija, he ureueng inong. Ha? Ureueng meukat eungkôt, pot lalat, ureueng meukat ubat, peugah haba. Nyan jameun, memang beutôi. Nyang meunan pun, ureueng inong lam gampông nyoe, lagèe bungong lam mantong lam taloe, kalau meurah-rah. Meunyoe ka meurah-rah, poleh malam, mantong majalah hana par rumoh. Nyoe nyang ka sayang tu. Nyang keujeuet, nyang keudua, gèt gampông lagèe gampông nyoe, ureueng inong lagèe bungong nyang mantong lam taloe. Nyang keulhèe gèt gampông gampông nyoe, ureueng tuha lagèe cangkôi na bajôh. Mak, meunyoe cangkôi na bajôh, óh na cangkôi lheueh rewong. Lôt tanoh datang, hai po mata jago. Tapi meunyoe cangkôi hana bajôh, nyan hana cangkôi, bak tangkurak hana keunoe mata jago. Pam, jipo julèe boh julèe. Pakon? Cangkôi hana kajaweueb. Nyang jeuet gampông nyoe gét, aneuk muda beulagèe priek uroe lagèe nyoe. Nyang keudua, aneuk inong lagèe bungong lam taloe. Nyang keulhèe, ureueng tuha lagèe cangkôi na bajoe. Ka gét. Nah, maka gét ureueng nyan mak, hana payah peugah lé, cit gét. Sabab inoe dumpeue na mak. Meulasah gét, meuseujid gét, ureueng seumayang na, ureueng beuet na, ureueng hana seumayang pih na. Hai meunyoe dua buet seumayang mandum, enteuk takada. Kon na meusuet. Heuh ka tinggai, enteuk takada. Nyan nyang ka beutôi. Meunyoe tapeugah kamoe hana pernah tinggai seumayang, hana peudeh. Di kamoe tu hana komplain, hana peudeh. Sabab na mak digagoh na. Ha, wéh teuh. Ha? Hana peue-peue. Na agama nyoe hana masalah. Nyan keuh mandi bandum tanyoe mak meutuah, aneuk muda nyoe kebanggaan tanyoe. Juga yang mulia saya kata, kepada bandum pengunjung dakwah. Ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia. Kepada droe-droe ban bandum, baik nyang ka na u dalam maupun nyang meuntée luwa. Tapi harapan lôn mangat jabong bak tateue, mangat haba bak tamu. Lôn nyang teue, droe nyang ureueng teue ngon ureueng baik yoh. Ha, karena peugah haba mak na kaedah. Kaedah peugah haba duek meutimang bahô, meututoe meutimang muka. Nyan ka beureh. Bèk lagèe nyoe peugah haba ngon ureueng klo, meusigoe na. Ka hék, ka beungah na ureueng dalam pah. Nyang keujiek teudong bak peugah haba geugarô tu. Hana peurasaan tu. Maka droe nyang teue ataupun lôn nyang teue, droe nyang teue. Mangat kupi bak bubuk, mangat haba bak aneuk bubuk. Lôn nyang panggok, droe nyang ngamok. Nyang keujeuet malam nyoe sami'na wa ata'na, neuduek, neudeungoe seureuta beungoh. Nyang keujeuet harapan lôn bèk karu-karu, lôn mantong peugah haba. Ah, bèk, lôn peugah, lôn peugah. Nyang keujeuet malam nyoe tamusabaqah. Tamulaba-laba, lôn dam, droe duek, nyoe bèk, ka teuntèe hék lôn. Bunoe dayang barang kau ibu, kau hék dam duek. Nyan peugah hék duek, hék dam. Ilôn mah hana piôh-piôh dakwah. Lôn woe laboh na peutupai lé murit keunoe, ha? Alian tutu, jalan, woe, kalau meurangkat keunoe woe. U Geudong Sawang, alian malam-malam kalau meurangkat keunoe u Bagok teupeu panah. Malam nyoe ka nyoe ho, malam teungoh lôn u Sawang, malam teungoh lôn ka u Beirut. Dikira cuma meunyoe watèe hana pike lôn, meungon pundai rumoh hana meurumpok mayang ni. Hai ka mayang ngon peurumoh droe, kan jeuet bèk mayang ngon peurumoh, buta tu. Nyang peureulèe peue mak dua? Troh rumoh poh 3 malam, poh 4 malam, kon lhèe mayang. Lhèe mayang ka lheueh maghrib, lheueh isya, ada jubit-jubitan, senggol-senggolan, lheueh maghrib. Ha? Lheueh isya, ya tu, man poh 3 malam gawat, nak keu tepak. Ban teuka kamoe gulong, jijok dak rumoh, wai mo bukan tu beudia tadi. Ingat ya, kau ada kata dalam pelir, kau wai mo ubai kami dalam apa? Ubai puluk, ni puluk kata ipo ya ipo. Tapi hana, ya pada apa mau tua. Nyan ba. Nyang keujeuet harapan lôn, tapi mangat geuh acara malam nyoe, karena malam nyoe lôn jamé. Droeneuh mak wajéb peumulia lôn. Nah, soe nyang peumulia jamé? Nabi. Nabi pernah neupeugah, "Faman kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim dhaifahu." Sibarang kata mengaku droe beriman kepada Allah dan iman kepada Allah akhirat, ureueng nyan wajéb peumulia jamé. Meunyoe meunan lôn jamé. Hai otok, tapi kalau hai peumulia meunoe, pada pun ureueng nyan bukan ada depan biji. Ubé lé ureueng nyoe, na teungku, kamoe meulakèe watèe seumalam. Oh, insya Allah jeuet. Meunyoe jeuet tanggai nyoe, ka na idin, ka peuteumon, ka jeuet. Watèe keuneuk beurangkat bunoe, lôn bèk bak keuchik, deungon meudike. Bèrèh. Ka jeuet kamoe teungku, teungku peurak simpang peuet, rupanya jak, teungku peurak simpang limong, ka lagèe ibu. Ho beurangkat luar tu, biak tu, ipat lé gurèe. Nyang ka, artinya peue ka peumulia lôn? Artinya droe keunoe ka geubicarakan khauri. Di khauri tu ikeue lom idang beulapéh-lapéh. Beulapéh-lapéh idang. Nyang ujong awak ka jikok lé pun. Bèrèh. Ikeue lom dumpeue na nyang ulèe geumuloh teumé piak sabe. Iték na, manok na. Ini ka geubuet-buet, ikueh, beutôi lagèe haba teupeue, apa, apa, ada ka fa sampéng. Naga tadi, ada ka fa, ada ka na. Nyang boh jeuet, ubé raya boh leumo. Cocok, ubé raya. Meumpingkang lé ibu. Ka geupeuduek tu. Lagèe cerita Isra Mi'raj. Karena cerita Isra Mi'raj, Nabi geupeuleueh ureueng koh padé, nyoe leubeh koh, ka jikoh laén. Nyoe meunan cit, nyoe leubeh laju, ka jikoh laén. Nyan ba rupanya seumangat bak peugah peuleueh. Ha, nyang keuji malam nyoe harapan lôn teuh, meungat leubeh seumangat, neudeungoe. Hai neudeungoe, dakwah malam nyoe mandua beujeuet ibadat. Ada barang keupeue-peue mak, meunyoe ka geukira ibadat lam ibadat. Maka harapan lôn gata, adak jeuet nyang meutai luwa neutamong keunoe dalam, nyang ka trok dalam neuteubiet keunoe luwa. Nyang peureulèe lôn meunoe, beuh luwa, beuh dalam, nyang peunteng dakwah beujadeh. Peukara tanyong bak droe ibu, na peureulèe tapeugah haba meunan, na peureulèe beujadeh dakwah? Deh, meutuah. Meunyoe meunan droe tak jaweueb. Ilôn pih lôn lakèe idin beliau, lôn peugah haba mantong ubé mungken. Bukan tujuan, eh? Ha, bah tapeugah nyoe. Hai mak meutuah, tapeuduek dakwah malam nyoe, tapeugah mulod, lagèe geupeugah lé Pak Keuchik, ibadat. Tapi barô jeuet keu ibadat, beuna peuet peukara. Nyoe hana peuet hana jeuet ibadat. Toh, nyang peurtama beuna buet. Oh, na buet teungku beda, nyang lampu klap-klip, nyang kalon video, nyang kalon muda, nyang kalon aqua. Di kamoe po hék, kamoe uroe pada malam menjaga. Lagèe buah Pak Keuchik meunoe, bak lé-lé meunoe. Itimé lôt lé meunoe. Perjuangan ka na buet. Nyang keudua, buet nyang tapeubuet nyoe mak bèk salah ngon agama. Peukah peugöt mulod na salah ngon agama? Hana. Tamè-mè bu-bu kulah, walaupun trok keunoe tatuka mè, bèk droe pajoh lôn, bèk lôn pajoh droe. Umpama geubeuet ka bèk droe. Han tapajoh, walaupun mangat that ho tatanyoe. Ata blah deh that, roh deh tapajoh. Buet peugöt dakwah, peugöt mulod, hana salah ngon agama. Nyang keulhèe, peugöt mulod nyoe mak beugeuyue lam agama. Na geuyue peugöt dakwah? Geuyue. Dakwah hana geuyue. Ad-dinun nasihah, agama nyoe tanasihah hana hati. Maka jih ureueng jameun mak geupeugöt dakwah, soe dakwah ilmu. Bèk tapeugah awai that lé, umpama diri. Ngon boh idong mantong paséh. Ho nyan, na tabalek gampông jih. Geureu-reu mak ngeurok jak, ho na tabalek soe mani. Soe dakwah jameun? Abu Ishaq Naqawi. Cukôp malém, meucok malém. Soe dakwah jameun? Ku Haji Nur Hambalah. Geuék ateueh beudiong poh 10, geupiôh poh 4. Hana ka deungoe tan, ka deungoe sidroe. Luar biasa ilmu. Meunyoe meunan peugöt dakwah nyoe, geuyue. Ureueng jak bak mulod teungku, ureueng jak bak dakwah mak meutuah, lam gampông mandum ureueng 40 droe, tapi ban 45 droe jak. Geumè ayôn di meunasah. Aneuk-aneuk geutingku, lakoe-lakoe geupeudeungoe. Beh dakwah, meuteumé woe 20, 20 pansa di meunasah. Meunyoe meunan, seumangat dakwah ka lhèe. Nyang keupeuet, barô jeuet keu amalan, barô jeuet keu ibadat, beu-ikhlas. Nyang keujeuet mak, buet nyang tapeubuet nyoe, meunyoe hana ikhlas, hana makna. Neusi kaméng, neusi leumo, rubong ruah. Nyang keujeuet peujuangan dikeue Nabi, beuna lhèe ya. Toh, nyang peurtama peungorbanan pikeran. Tapike, bagaimana cara ureueng nyoe beugalak ureueng keu Nabi. Nyang keujeuet, watèe keuneuk peugah mulod, sampoe ka ngon Pak Haji, jih peugah rapat, malam singoh beujak mulod. Geuhôi lé Pak Haji. Hai, hai, mandum tanyoe peurumahan meucut, nyoe malam singoh beuteuhadir u meunasah. Kareuna tanyoe keuneuk peugah rapat mulod. Göt that jak ureueng jak. Pakon? Peungorbanan pikeran. Uma, nyoe peugah ulôn meunajak. Jak mandum mak meudoa peugah. Kareuna peungorbanan nyang peurtama pikeran. Até geuhôi rapat tajak. Ka meucéh BLT dah beureumun. Beuramé, kuat that ramé that nyan. Oh, rapat mulod. Oh, bereh. Nyang lagèe nyoe negara. Bahkan keujadian mulod hai mandum na jak. Trok keunoe nyang peugah Pak Haji, nyan dah peugah mulod. Oh, nyan pakai meusaho ujeuen ngeri. Hana beureh, meusaho pahala meusaho hana. Hana ujak dan dua keurawa. Tiga peugah keurawa. Ka dah peugah rapat, kub jam ya. Pak Haji, padum droe na jamé baru kira-kira, hai kampung dua boh, hidup dua kampung sidroe. Lagèe rapat sigoe mak. Daerah Aceh Selatan dipeugah meuseujid, diundang jamé. Salah sidroe jamé geumeuseudeukah bak peugah meuseujid saboh M. Geupeuleumah, ilôn na saboh M padum. Cuma meunyoe meuha ureueng meunan-meunan ka hana payah ramé, dua ka seh. Tapi bak tapeumeuha ureueng nyan cukup hék, dan dimeuha, dan daripada apui, leupie, leupie. Ka peungorbanan peugah, rapat mulod, cukup ramé ureueng. Pokok lé ada hana lé yuk. Daripada dia sangat pada ni, teupeugah mulod pada ni, mati di mana ni. Jadi tadi malaikat, nyoe aneuk muda nyoe bereh ka, baik peugah mulod mati. Ka korban pikiran. Nyang keudua, korban harta. Péng beuabéh geude. Kaméng bapak meuti bapak lé. Lôn-lôn keuneuk pajoh. Korban harta. Abéh péng beuabéh geude. Oh, abéh keu Nabi. Nyang pajoh droe teuh. Ka dua, korban harta. Nyang keulhèe, korban teunaga. Toroyong. Peue andai peugah aneuk muda cukup wéh ka jirông roh, jinyoe jijih, bunoe lôn jak keudeh mak teungoh jirak pingan keu thang keu tih meusaboh hana peugah. Ada meudeh ka gapèh dua. Tapi mak jirak meunan uma cukup keunan ka teuh lôn na tuwö sampoe meuapi hana jirak. Nyan ban mak. Gleh gampông, gleh gasa, dalam gampông ka meunan ka meunan tu. Nyan pun korban teunaga. Warna nyan, na dia lagèe péng koh ni. Bang Haji, ilong hai that korban péng guna imum tu. Hana, keu ngaji bèk lé kau habis tukang beugedok. Tapi demi Nabi dengar, bapak awai moh pakai ni. Kau nak jak, mak buat bang lu. Kau nak jak, tolong, tolong jak ni. Ureueng inong mak lagèe jameun, dum na pengorbanan tu. Watèe lakoe jak u prang, watèe woe lam prang, hana geudayang, peue lakoe lôn mantong udép. Hana geudayang. Nyang geudayang Rasulullah mantong udép. Rasulullah peureulèe ubit mah. Nabi hana laén, Nabi 25, ubit 25 ka ubit. Nabi Muhammad 25. Meunyoe lakoe leubeh. Na laén. Nyan ban mak peujuangan nyang keujeuet, mari nyoe paham nyoe, tapeugah dakwah malam nyoe mak walaupun ujeuen, ya sama ayo. Ada pun beujeuet ibadah. Nyang keujeuet mak, lahé Nabi, ya boh mati beutôi. Brok ata, gadôh, sombong, ujub, teuma, ria, teukabu, mandum gara-gara lahé Nabi nyan jak bina. Maksiet batén na siteupeu beutaturi. Lam Arba'in meunan kheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh, sagai-sagai bèk jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarhul kalam le that nari, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhèe ghadab, yakni beungèh até gata. Keupeuet hasut, dengki, kuéh peurangai gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat. Nyang keu punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan teukabu gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, thang tan laén lagèe gata dalam nanggroe. Sidroe ria peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. Nyang keujeuet tapeugah ulôn Nabi beuna perubahan. Tapeugah ulôn cukup ramé ureueng jak. Tapeuleueng moto 20 boh moto. Tapeuleueng Honda 20 boh Honda. Ureueng jak bak ulôn mang tuah meuhalap-halap ulôn. Trok keunan lah, hamdan lillah, hamdan lillah, la ilaha illallah, hamdan lillah, hamdan lillah. Allahumma Allah ya Allah, Allahumma Allah ya Allah, Allah, Rabbuna, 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 Rabbuna. Tahu je ni. Nyan kau putih mimpi keu meulasak keu beugaweuh ton. Mahal mo. Terus jamé. Saboh jih, saboh gampông. Saboh jih, saboh gampông. Peuduek. Aduh. Walaupun dah ada dalam dalam. Cok ni dah no. Tengok dah baru. Nyang ada macam orang di mana kerja keren kau lagi. Ye boy ni tu boy ni masih duduk dalam kerja banyak tu. Nyang kini zaman boleh mula dia urut umur ni. Nyang hai tem umur boleh mula nyang hana umur ni. Semua orang. Payah poh apui, mana dia ada bak mulut, bak ilong bang. Oh, rupanya kau jilet-jilet. Mulai gigi nyoe mak luar biasa, apa yang jaroe. Hai, tu bak muda, kalau itu baru muda, geupeumui lah. Meunyoe meunan ku, ya, peugah mulut, beulagak lagèe nyan. Ka beuleue moto, ka beuleue Honda cukup jak. Tapi sayang keuh ladôm-ladôm gampông hana di gampông droe nyoe. Nyoe kalon bak teumpat nyang laén. Trok bak seumayang Maghrib, meusaboh Honda dah. Haru. Ya, keujiek mau dua ata-ata meunan, bèk na, maka malam nyoe buat bila Allah. Artinya apa? Tak peuseulamat agama. Hai meunoe hana taseumbahyang di rumoh. Hai meunasah, hai kamoe rumoh hana meujaweueb meunasah, meujaweueb meuseujid. Jeuet. Bèk meuseujid dan meunasah kan. Lagèe watèe-watèe tarawih kan, ya. Hai meunyo na meunasah, ilong ka kujaweueb meuseujid. Kadang meunyo na meuseujid, ka kujaweueb meunasah. Meunyo hana jaweueb meunasah padahai, ka kujaweueb kali bak balè. Bak balè pih kujaweueb kan. Tapi, Hana masalah, mak, nyang peunteng beuna alasan dan meunyoe malam nyoe cit beureh. Nyang keujeuet mak tanyoe peugöt malam nyoe ibadah beuna nilai bak Allah. Aneuk-aneuk beujeuet keu aneuk mak meutuah. Saba aneuk bak mulut. Ilôn teuingat jameun nyang peurintah-peurintah dulu, Said Abdullah bin Gading. Ilôn mantong ubeut lôn. Droe geupeugah haba. Ku Haji Muhammad Sabalah, ngon iya mak lôn sawak bak bahô lôn jak ngon tepak lôn jak. Watèe lôn peuet lam noe mak meutuah. Mantong teumé deungoe, soe peurintah, Ku Haji Ali Imran Jini. Meuteumé deungoe, cukôp. Haba ureueng dakwah jameun nunggu, Muhammad Dewi ipeugah beliau, dia kata, "Oh, banyak." Lam até Nabi Allah beujeuet lôn buet, beujeuet lôn peurintah, lewat buet mak kamu. Lôn thon, insya Allah jeuet. Meunyoe meunan pun, nyang jeuet dakwah nyoe hana piôh. Islam nyoe kon peugah-peugah, meunyoe peugah-peugah, beurujuk balè jih peugah haba. Tok-tok jih peugah haba. Peubuet, ha? Hai mak, aneuk saleh hana meukat Ibnu Nun. Ibnu Nun nyang lé meukat peue, hana peue? Sagai. Peureubuk mulieng. Nyan dong. Hai mak, aneuk saleh hana meukat Ibnu Nun, nyang na meukat Ibnu Nun, peureubuk bawi, rasa jago. Peureubuk bawi, itu rasa jago. Sapai ya? Ha? Jago. Nyan dong. Aneuk saleh pai meukat. Hana barang nunggu. Aneuk saleh kan taboh nan saleh, nan ada maé je. Keupeue taboh nan saleh, saleh péh dulu. Uroi péh malai dulu. Keupeue taboh nan maé, maé rumoh-rumoh, toh ék lam dabak, tulak lam maé. Tapi aneuk saleh mak, tiep-tiep bayi nyang lahé, Nabi neupeugah fitrah, salah-salah mak ngon yah, jiaja, jiaja hana. Nabi neupeugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa abawahu yuhawwidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi." Nyang peugah aneuk keu Yahudi, keu Majusi, keu Nasrani, mak dan bapak. Hana meudaleh keu Teungku Imum. Teungku Imum na aneuk droe. Aneuk raya rumoh, peugah Teungku Imum. Maka geupiléh mak, jalan linto beuna agama. Afdaluha dinuha, jalan tabarô beuna agama. Nyang keujeuet Nabi lahé lam donya nyoe, geujak peuék deurajat ureueng inong. An-nisa'u imadul bilad, ureueng inong tamèh nanggroe. Iza salahat salahal bilad, gèt ureueng inong gèt nanggroe. Wa iza fasadat fasadatil bilad, anco ureueng inong, anco nanggroe. Sidroe ureueng inong mak ék geupeureuloh ureueng agam beureutoh. Ureueng inong ék geumeureuntè 24 jeuem. Ureueng agam hai. Nyang keujeuet mak cara peureuloh harôh mak, reuloh ngon telepon. Tabuka TV, di bintang belum cukup lagak-lagak. Sri Devi. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, थोड़ा सा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रकम ने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, थोड़ा सा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रकम ने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Bèk tapike hana, hana, hana. Hah? Aduh, hana, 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 hana. Na ureueng nyang mak beureutoh jak kata tu. Kita bawa Pakistan, na beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi, beutôi, mak ada pakai saya dah, mak. Nyan baru saboh, lepas tu, kakak dua puluh. Nyang keucit mak aneuk sagai ka peuracit. Hai teudawa tanyoe bak Allah, takeubah ni 10 boh, ban 10 boh lagèe takeubah nubang. Lagèe ban hai, hai, até maté-maté dong, bak ulèe ilèe ka peuet. Takeubah aneuk mak teucupak aneuk mata, ju jih ngon dia ngon. Teungoh malam lam jih dipeubeutôh keuneuk rong, aneuk-aneuk ungkui mum jaga. Kan lagèe takeubah teungoh ju. Keumbang ayat, até maté-maté lôn bak ulèe ilèe ka plè. Mabaki cara, maka yue didik aneuk. Nyang keuji keu Nabi, 7 thon aneuk neuyue seumbahyang. Meunan cit hai bang neuyue puasa. Kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Bèk bacut rayeuk neuparok u blang. Nyang agam hai bang, yue gulam raga. Bèk neujok cangkoi seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana. Sayang, sayang, didikan hana. Bèk bacut rayeuk neuparok u blang. Nyang inong hai bang neuyue seumula. Bèk neujok sadeueb keu padé langgang. Sayang, sayang, ileumèe hana. Sayang, sayang, ileumèe hana. Keupeue dan teupeu lagèe takeubah rumoh? Keunan ureueng kheun biet-biet ka meuakai ngon éh dan. Maka beuna buet. Hana dijak beuet jiôh-jiôh lam pesantren lagèe bak droeneuh inoe. Udeb buet lam masa aneuk-aneuk muda nyang beuteupat doa-doa manoe. Bèk meudoa manoe hana keumah. Até geutèh lôn beuimeum doa manoe Allahumma laka sumtu. Dan hai nyoe. Ka siap. Ka beureh deungon gerak tu. Beucikheun doa manoe, doa manoe, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, geukheun beuimeum. Nyan ka doa manoe nyan. Tapi na ureueng bak lôn kana aneuk lhèe boh, nyan keubah doa manoe. Ini mati nang, hai nang. Nyang jalan lakoe kah, doa manoe, Allahumma laka sumtu. Ikah até beh hadan kiban tu. Até beh hadan ka tu, Allahumma hdini fiman hadait, wa afini fiman afait. Apa? 15, 20, lam ulèe ni nyang berawai dengan, lam ulèe sabar nanti dengan. Ada leher tu, kering-kering dengan. Nyang peulagak ada lah, apalagi nanggroe ka aman, watèe ka abu-abu mandum ureueng yo, mohon bareh, ada ibak. Watèe ka aman, boleh berjalan, dia mau ikut indah, jalan ikut indah, indah, indah. Makin jiôh ngon Allah. Tapi mudah-mudahan hana pada. Hai, nunggu. Perjuangan kok brat mak meutuah. Apalagi ureueng inong nyang keuh lahé ureueng inong. Geupeureuk derajat Nabi. Pakon ureueng inong geuumume lé Allah. Ureueng inong rayeuk saba. Meunyoe geuumume bak ureueng agam, ureueng agam hana saba. Hai teumé seulamat Nabi. Meunyoe geuumume lé ureueng agam, siuroe saboh maté Nabi. Abuah, neutém ung dua bak, peue dua meulhèe peukutem, tapi engkau ha, peukutem lhèe peukutem. Até meurumpok Abah Maeng, Abah Ibrahim, peulipok hana nami, uma bèk dayang. Hana nami meudua blah hana, tapi meusaboh hana udép. Maté meudum. Tapi ureueng inong meungandong, berat that meungandong nyang keuh bak yayon. Di ureueng mumè mak geumeungandong, meuninggai, geubri pahala syahid. Walaupun aneuk zina, sidroe ureueng hamil ngon zina, meuninggai bak mumè, maté, geubri pahala syahid Allah. Nah, keujeuet hana masalah, maté, maté keudeh. Kamoe mita laén. Wong ka labu. Hai mak, nyang meungandong ureueng inong, nyang jaga aneuk ureueng inong, nyang didik aneuk ureueng inong, nyang urôh rumoh tangga ureueng inong, terus sebut kasur, dapur, eh? Ureueng inong ka seumurah ija woe-woe nong. Aneuk miet, ureueng chik, lakoe geuh, lakoe geuh nyan. Ulèe ujong, ulèe eungkôt, ganyang buku. Hana peue-peue ngon brok. Ngon ploh-ploh, peue-peue, meunan kasih. Teuma buku. Ureueng inong, ureueng inong nyang jaga aneuk, aneuk limong, ban limong keuneuk mé mu. Meujajah ata-ata gob lam mu. Bang Ujang kami, ini teupeu limong ata. Limong ni. Ata tanyoe keupeue? Ata tanyoe pun ata gob saboh. Peubuet keunan hana moho ma, hidup lam mu lom. Jadi apa tadi? Ini ada tadi awak mamna bujit tayeuh-yeuh jagong keudroe, bujit tasilak-silak sapai droe. Ureueng inong mak meujanjan aneuk limong, nyang jipli, nyang icok éh, nyang icok ié, nyang ibeulhô, nyang ilakée bu, ban limong keuneuk mé ureueng. Nyang ipli keuneuk mé bui, nyang ilakée bu keuneuk mé keudroe, nyang icok éh keuneuk mé rhah, nyang keuji jaroe 12 lagée 17, jaroe éh, jaroe lam bu, jaroe bu, jaroe lam éh. Hana geukheun bak lakoe, ka hai nibak jaroe, ka uneuk teuma éh, na lagée. Ma tanyoe nyang keuji, nyang muat sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meuseupôt, 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen ka meurijik bulée roma. 7 buleuen meubalek-balek, 8 buleuen teuma jigisa. 9 buleuen di pintoe ara, 10 buleuen budak keuluwa. La ilaha illallah. Takeunal beusah akan tuboh droe, buleuen keuphon neupeugét uléh Allah, punyuek gata ngon awak jaroe, buleuen keudua neupeugét ulée, buleuen nyang keulhée gaki ngon jaroe, buleuen nyang keupeuet urat lhée reutôh di dalam tuboh Tuhan neupasoe, buleuen keulimong darah ngon gapah, 6 buleuen sah kulét ngon asoe, buleuen keutujôh tuleueng lapan khan, buleuen keulapan abéh seuleusoe, buleuen 9 di pintoe ara, 10 buleuen sah budak lahé lam nanggroe, óh lahé gata keunoe u bumoe, 24 uroe poma meujaga, 24 uroe poma duek dapu, poma pajoh buka deungon siara, 24 uroe badan geuseuuem, batée geureugum dalam lungkiek pha, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pigér poma meujaga, óh sakét gata keunoe ngon keudeh, gata geupeuéh ubat geumita, óh rayeuk gata lom hai putéh licén, geupeukawen judoh geumita, geumita judoh riri nyang tatem, hana geucén abéh beulanja, ureueng chik keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita, tapi aneuk keu ureueng chik bungong putéh jiboh hareuga. Tho. Kon mangat teungku tajaga aneuk. Kadang teugerak roh lagée aneuk manok kemarang tau, ka maté. Manok kemarang sigoe jigoe aneuk teungku 20 aneuk, ban 20 aneuk jijaga. Uleue kobra ilawan. Takalon uleue jimeulhö ngon manok. Ijaga aneuk 20 boh, tapi aneuk-aneuk mata uleue cok. Kleueng. Imita eungkôt aneuk cukôp jai, jicatok ulée eungkôt, jicatok sangkôt jipriek-priek, jituleueng keu aneuk. Brat. Nyang keuji peurumoh tanyoe han geubi deuh-deuh. Han geubi marah-marah. Geuyue hôi peurumoh sayang. Bék keu peurumoh bui mueng deuh sayang. Peurumoh droe rumoh ubé méh sayang, hôi sayang. Até tawoe rumoh mak meunyoe gét akhlak peurumoh seunang até geuh. Nyang keujeuet ureueng inong nyang gét akhlak lagée lam syeuruga. Nabi neupeugah, "Baiti jannati, rumahku syurgaku, rumoh lôn lagée lam syeuruga." Hana gabu, hana eungkôt, hana karu, hana breuh, hana karu. Biasa. Nyang keujeuet nyang peurtama pokok lé peugah ureueng inong. Ureueng inong salehah, aneuk akan lahé saleh, akan salehah. Nabiullah Ibrahim, seorang suami yang saleh. Tapi hana teumé didik Nabi Ibrahim. Hana teumé mak Ismail. Aneuk Nabiullah Ibrahim, Nabi Ismail, saleh. Peurumoh Nabiullah Ibrahim, Siti Hajar, salehah. Soe didik Nabi Ismail? Siti Hajar. Meunyoe meunan mak udah cukup penting ureueng inong. Nyang keujeuet bak saboh uroe sahabat geutanyoe bak Nabi, "Ya Rasulullah, nomor sa derajat yang kami hargai siapa? Ibumu. Nomor dua, ibumu. Nomor lhèe, ibumu. Nomor peuet, baru bapakmu." Nyang keujeuet peugah lé ramai-ramai, "Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho Ilahi karena ridhonya, murka Ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Mak. Mak tanyoe mak jipeubuet tu. Tapi keujadian mak uroe nyoe na kalon mak jipeubuet, jipeuthô lam peunjara. Peue nyoe? Nyoe keujeuet masa Nabi Khairi mak pernah teupoh sidroe Nabi. Watèe geujak di Hamzah, jeuet geujak sayoe. Tapi watèe na keujadian kan nyoe. Beutôi lé, geucok Nabi saboh geupeueh bak tamè, ancô ka pimpin. Tahu dia Hamzah, karena meunyoe teupeugah nyan panyang. Hana lé, dudoe peugah, "Hamzah, na tateupeue lôn péh Nabi nyan." Hana. Nyan aneuk miet tanyoe lôn péh nyan kan? Hanjeuet rayeuk, meunyoe rayeuk jih jipeukaphé ma ai. Jipeukaphé yah ai. Maka utak ai lôn péh. Nyang keuh mak uroe nyoe sangkara tateupeue jibrok kat, jameun bang ka tadi lawét. Nyang keuh droe mak neujaga aneuk, na nyang pernah keujadian mak aneuk buta, geucok mata keu nyan jituka lé dokto, jipasoe lam mata nyan. Tapi watèe ka buta mai ka deuh jih mama ipoh. Nyang keuh mak meutuah droe mak cukup le hareuga. Na yôh aneuk mak meutuah. Aneuk pih han teungeut laén geucok keu pasoe lam iku ma. Meunan han teungeut mak geurayeuk lam iku ma. Meunyoe lam iku ma, teubai lé aneuk miet, yah aneuk miet deungoe. Hai mak, peurati dah ureueng inong. Kan kalau ureueng inong. La ilaha illallah. Riyeuk bicah lam jeuruju, meugoe além bèk tamina, tabeuet surah jawoe nahu. Kau peurati. Alèh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudibah peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma hurôf sa meuji é linteung. Jimakha keunong that lagèe, picu ulèe ngon pruet jih jateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyau adoe dan aduen, meuseudira parang cah duroe. Umpama zoe parang cah uteuen, sin deungon sén meugigoe-gigoe, lagèe geugajoe ngon koh-koh papeuen, sak deungon that rakan meutuah. Bah that beugagah ulèe jih reuhung, ta deungon that umpama lantui, meunan keuh geukheun lé ureueng jameun, in deungon ren polem meutuah. Teuhah babah teuseunyum-seunyum, teuma dipat na saboh titék, kap hai adék dua meuteumé, nonton linteung meutalom titék. Wahai adék meubungkôk udeueng, di ha ék leuek nyan teubli abée, meuseulam aléh rampagoe krat pineung. Meuseudeh Hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam krueng, wasalamu tamat karangan, meunan geujangon lé ureueng jameun. Phon apai? Ureueng jameun mak meutuah geupajoh bu lam situ, geujép ie lam bru, tinggai tangieng geuleupah, rem tapa, kring-kring surang. Jinoe ka ikoh lé lagu-lagu barô. Cok silop deungon jakét, cok silop deungon karét. Iték na, manok na. Ilong galak keu gob. Igoe galak keu lôn. Igoe nyan galak keu gob lom. Bèk panik. Bèk panik. Peue bèk panik? Peue rumoh dijua. Ban tapeugah beungoh ka gadôh peurumoh. Peurumoh nyan Facebook, Messenger, BBM, Twitter, Instagram, video call. Iya, mana? Nyang keu jih mak, meunyoe ureueng inong mak hai tem saleh, nyan agam-agam hana saleh. Beurah masalah. Nyang keu jih ureueng inong mak nyoe leumui that. Walaupun ureueng inong nyoe hana lagak, hana lagak tai keudéh, nyang penting akai gob. Keupeue lagak that keudéh akai lagèe bui. Idéh meurumpok peurumoh biasa-biasa, kadang-kadang ureueng agam hana gob, ureueng agam itam lagèe lam tutur nyan. Ureueng agam itam lagèe mie agam, peurumoh meulét-lét putéh lagèe Syahrini. U gadeng tiga blang, mu seudang u, peurumoh putéh lakoe itam, lagèe boh gadong gadang lawang u. Tapi peurumoh tanyoe mak gèt akhlak lagèe droeneuh. Nyang keu jih ureueng inong mak ureueng nyang gèt akhlak, rumoh tangga aman. Aneuk deungoe peureuté ngon luwa siat jami, di rumoh aneuk laén. Alamat hari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe tamsé i laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayèe, jih gohlom layèe laén ka muda. Thom lagu. Peurumoh ureueng meukat jang han geuteumé meukat kacang geudong deungon lagu. Ini nyang bak dawa rumoh, rumoh nyang peurumoh deungon akhlak. Ada hana teupeue sapeue di Jawa. Ada that je teupeue. Tabeudôh dawa rumoh. Hana peue teupeue, hana peue ingat. Ada that teupeue. Ikala lé rumoh ipa ayah ka goe, tapi hana teupeue sapeue, sangat that teupeue. Nah, na lé mak ipa ayah ka goe, hana teupeue sapeue, hana peue-peue mak ayah, hana péng tu. Dawa rumoh dah cocok itu. Assalamualaikum, Bunda. Waalaikumsalam. Ayah, hana woe ka. Hana woe sapeue, hana rezeki, Bunda, woe. Cuak Bunda rezeki na lôn preh baco bak moto meusaboh dan baco moto krok dulu meujalan. Moto giling pajang moto. Lalu watèe jilong keunoe, nyang jih ham cok. Lôn preh, semen, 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 hana iba, sang nata lôn, hana iba moto. 3 minggu hana iba moto, keureutah layang hana pat lôn. Dara baru keuneuk peumeuntah na keureutah layang. Ah, na lé. Meunyoe na bak meuria, ka jih bak meuria, bak gaya dia, mana? Apa? Ha, kata hana péng itu, ayah, hana péng ka na itu dia, ayah, hana péng lagi ron dan lagi bang ji. Ongko imum juga jai péng. Péng keureutah bak na, bak péng pun péng. Nyang keubu. Bagi ci mengkot hana ka na, ureueng nyang gambar kot ujong. Di kami agak gelap rumah tu, di tipek gambar, bak pitih benda ada. Berarti hana kot gambar nyang tapi. Lagi dia dua benda lain. Dia benda lain, apa? Ada hana kot ni, tak apa. Kurang ambil grup kecil, kurang ambil grup, grup kurang. Bang, kot dia. Baju mata. Geutanyoe duek bak rumoh ureueng kaya. Tabuka pintoe, tabuka jendela, ubena that brôk nyan lam keuleumbu nyan uni nyoe. Bèe eungkôt, bèe boh ni, bèe geulipak lam rumoh nyoe. Hana eungkôt, nyang bèe eungkôt nyan. Lagèe buet takheun ayah, hana peue-peue ayah. Rezeki nyan ka geuatô lé Allah. Han geubi geutanyoe sabe. Nyoe geubi nyoe sabe sombong tu. Meunyoe meunan uroe nyoe keuneuk teungoh-teungoh ayah, rezeki nyan lagèe tanyoe jak meujalan, meujan-jan tanyoe geulhèe leumo, meujan-jan leumo geulhèe tanyoe. Tapi dileubi dada tu mupok peurumoh cukup gèt akhlak. Ayah, meunoe ayah, na sayang keu lôn. Oh, leubeh mahal boh. Lawa keudeh, sayang keu gata. Ayah, jika meunoe nasib lôn, ilôn bak ma bukon jrat, meurupok ngon droen meutamah jrat. Ayah, meunyoe sayang keu lôn, neuék ju rumoh neubuka tangieng. Nyang ka lôn takun ala-ala kada, dan neukheun sapeue, neukheun doa, peue doa takheun, sim salabin abra kadabra. Teuhah tangai peunoh teumé lam cupé na soe, lam pingan na soe, lam plét na soe, lam langong na soe, tu balang capah peunoh. Tangieng lam langong, ijo kuah. Oh, iyo, mandum lam langong. Tadayang, bunda. Ilong kan tadayang maju jih pun, ayah. Nyan lam langong nyan buat dah tatagun that ijo kuah. Itu bro, ayah, nyan lam langong nyan, nyan ijo nyan nan depan-depan hana. Nyan ong geunong depan-depan langong. Hah? Ong geunong kat rumah maté, bukan maté, sampai bawa bak-bak ijo, tu dah. Lhèe uroe lhèe malam lambot jih, ha, teumui. Blek-blek badan. Neukalon itu kaméng jih keumaju. Tabalek-balek deupok mu siuroe lhèe sakét-sakét kadang. Nah, oh, kaméng hana payah puléh lé. Keupasang, hana itu puléh. Ayah, uroe nyoe tapajoh bunga gunong keunyet. Bunga gunong, nyang lagèe nyan, galak peurumoh mak. Lah, ka jaweueb mak. Mangat makanan ngon mangat até, asai ka até padé teutap beuraham gob tapeugalak. Nyang keujeuet nyang meurumpok peurumoh meunan iduek mak sampai hana kiban nyan icok situ ipot. Karena teuingat jameun, teuingat jameun. Keuleumu itu baru. Nah, ureueng dang baru, assalamualaikum. Tidak balik. Nyan angén leubeh, ulu luak keuleumu ipot. Leupie meusalok. Nyang jinoe ureueng nyan teungku, ubena angén han barang. Kipah angén han paih, kipah bloe até lom. Bumoe ka teungku, ulèe manusia ka habéh umu. Nyang keujeuet akhé masa gah-gah habéh. Jameun habéh gah. Ada nyang buah, peue na can, hana can sagai. Tinggai gah habéh. Bak geukheun tinggai gah nyang kawé. Uroe nyoe gah-gah boh, uroe nyoe iboh singoh kawé. Tukok-tukok boh. Meunyoe meunan peue? Nah, nyang keujimak meunyoe meurumpok peurumoh lagèe nyan, cukôp teunang até keu keuluwarga. Nyan meunyoe meurumpok lagèe nyan ka raseuki droeneuh. Meunyoe meunan, meunyoe meurumpok peurumoh lagèe nyan, meunyoe gohlom maté, bèk ilèe tanom-tanom. Geupreh meuninggai lé. Cukôp keunong até jih. Peurumoh, gubuk tua di ujung desa, itulah tempat tinggalku. Anak seorang rakyat jelata yang tak berayah, tak beribu. Gubuk tua di ujung desa, hanyalah itu milikku. Peninggalan dari pewarisan almarhum ayah dan ibu. Peurumoh nyoe, timeuteng paneng dua kuneng ija anak bangka, bahagia tu. Pakon bahagia, hana dan pernah itunyok jaroe lam mata tu. Hana pernah itunyok tu. Keu lakoe hôi bu. Ayah. Jadi tak ini pun tunyoe nafah. Oh ma ya, kursi tunyoe, tunyoe. Ilong adak tunyoe sayang. Icok mak ibu nyoe, icok i garo, icok dua lakoe teh, ijak ulang bahagia tu. Nyang keu nyan Nabi neupeugah, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." Tapi kadang-kadang ureueng nyang bak tawa rumoh jidang bak pintoe. Ha, ha, ka tawa. Ciok, apa apa itu? Nyoe kon ma ya, nyoe. Nyoe, teuka ya jasa tadi tipan. Dang ka jeuet ka paroh, inong mita agam pajoh. Ipa ada meh ngun, mi goreng, mi rebôh, boh salah, boh sawoe, roti martabak, roti go, tapak, boh sawoe, oi, pai. Meunyoe lagèe nyan, akhlak rumoh teujoh. Nyang keujiek lagèe ureueng agam hana woe-woe rumoh, ada nyang hana woe-woe buah, pat jiwoe, malém woe rumoh. Hana tahu semalam, selamat dua malam tu, mana. Tapi apa dia nama? Hana bak tanyoe. Nyan hana ma buah nyang keujiek akhlak droe pakon lam jeuem dia deungoe dakwah. Uri nyang gok-gok. Nyang keujiek, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di bawah telapak kaki ibu. Syurga iyup tapak ureueng inong. Iyup tapak ma teuh. Ha, walaupun suami benci agam, meuhargai cit. Tapi mak meunyoe peurumoh tanyoe gét akhlak, nyan lagu bak teuh. Walaupun tajak u blang sama-sama, tatulak grek sama-sama. Hana gét, ka hana grek. Na tapajoh, hana tapajoh. Na tapajoh, tatoh, hana tapajoh, bèk tatoh. Ikeu lé ayah. Ilong nyoe, hana tacé-tacé. Ikeu lé kata lé, sampun. Sampun na tatoh, hana tapajoh. Angén tapajoh, ka tatoh-toh beutôi keunoe. Artinya apa? Lagèe nyan akhlak peurumoh nyang gèt akhlak. Nyang keujeuet meunyoe inong ka beureh, mak meutuah ka beureh. Nyang keujeuet salah saboh cara. Tuntot ileumèe beuna tathèe peureulee. Tuntotlah saudara sigra-sigra deungon yakin. Tuntotlah saudara tuha muda beutayakin. Aneuk geutanyoe meukaraya tajak jok bak buet. Keudeh bak teungku, meunyoe mampu jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb polé meutapeu-upah, mangat jituri Allah, Nabi, gurèe ngon yah. Aneuk geutanyoe meukaraya hana lé lagèe, tamsé keu bukleut, taboh talon nibak lungkèe, tatôp muka, tatôp idông, jiseugong peureudèe seukèe, tatôp muka ngon gulunyong, meunyoe jitrom hana meuhosé. Nyoe mak didikan. Nyang keujeuet ureueng inong saba bak geudidik tanyoe. Hantom pernah geudot aneuk geuh. Lhèe uroe lhèe malam hana geuteumé, watèe geubeudôh mak beujumpa lé ibu, geubeudôh lé ulèe geuh. Tapi geutanyoe agam mak, simalam hana taéh, nyan dua malam, bèk ka geuganggong ulôn. Mumat nyoe. Ureueng inong mak tanyoe mak, hantom pernah geudot tanyoe. Sayang kan. Atau mak, jipih lé gob keuneuk geuculok lam babah geupuwoe rumoh. Nan kalon mak mu, ibatho lam mi geupeue ijok kan. Mak tanyoe lagèe nyan cit, meunan cit suami, tapi mak geuleubeh Nabi. Ureueng inong. Nyang keujeuet mak lahé Nabi lam donya, mak lam donya nyoe. Tho mak Bunda Aminah. Ayah geuh Abdullah, teupon aneuk Abdul Muthalib. Nyang keujeuet mak salah saboh cara malam nyoe tapeugah ulôn Nabi, didik aneuk. Bila peureulèe bri hadiah. Nyoe jinoe teungoh meu-ubri hadiah dum, peugah beusabakah. Apalagi péng-péng gampông cukôp jai, tapeugah lôn cukôp lagèe abéh keu lôn udah 50 juta. Ini tapeugah lôn, ureueng jak di lôn hana akai, broh gak teuh nyan. Ini tapeugah lôn cukôp lagèe, ubé na broh, leumo keunan tahu. Nyang keucil kadang-kadang mak na péng, peue nyang péng-péng ilèe. Nyang penting akhlak beugöt. Cok péng, peugöt musabakah. Cok péng, peugöt peurlindungan aneuk, bri hadiah. Tahu aneuk, malam teungoh musabakah, meurunoe apai. Di apai, nyang teungoh teupeue ata pertama. Nyang pertama, lomba azan. Aneuk-aneuk jitiah azan. Gungkui mung, gua azan lom, takoi bri hadiah. Mana nyang malam teungoh, apai ayat-ayat pendek. Nyang ayat pendek apai. Ha, bèk balik-balik. Bèk sampai dia apai ayat pendek. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Kurcang kurtung, mana mau? Hana meureumpok-reumpok kali ini. Aleh ho kaya baroe na. Tameuapai mak. Apai doa-doa makan. Singoh peureubat. Peureubat nyang pertama. Nyoe malam nyoe akan teutanyong keu juri. Jaweueb. Toh luwa, tengok jaweueb. Toh luwa, tengok jaweueb. Toh luwa, tengok jaweueb. Soal jika ditanyai orang kita, berapa jumlah Nabi? Rupa, padum, 124 ribèe, seukati dua rasa, 124 ribèe, pang ulèe 20. Beutôi, rupa. Jumlah Nabi 124 ribèe geupiléh lé Allah, nyang jeuet keu rasul 313. Beutôi, rupa. 313. Dari 313 Allah geupiléh lom, nyang jeuet keu rasul nyang ujian Nabi Muhammad meudong droe. Itu ureueng kucing. 25. Beutôi ureueng kucing. Ci kheun sigoe, toh, toh, Nabi 25. Ikheun lé ureueng kucing. Nyoe lôn phon. Bandum Nabi beutaturi wahé insan. 25 yang tersebut dalam Al-Quran. Pertama phon, wahai kaum Nabi Adam, nyang keu itu bandum Nabi, wahai insan. Yang kedua, hai saudara Nabi Idris, lam syuruga dalam mata neutôb Iblih. Lhèe Nabi Nuh, masa taufan neupeugöt kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh, peurangui halim. Tujoh Nabi Lut, Lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusie han Lut sikin. 10 Harun, 11 Musa, aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, ie nyang jilé hana jadeh teudong laju. Teuma keu 13 jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu 15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf, buleuen peungeuet that samlakoe. Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesir. Anda jangan ke mana-mana dulu, kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Peue dah? Padahai nyoe ka laén, tapi karena droe macam bereh, bang kemana? 17 Syu'aib, umu that treb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa. Keu 18 jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya, 22 hai saudara Nabi Yakub, 23 Nabi Yunus lam pruet eungkôt, 24 jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuk Maryam, karonya Tuhan hana bapa. 25, wahai kaum rakan meutuwa, Nabi Muhammad, Saidil Mustafa, aneuk Abdullah. Leupie dada teuh. Nyan aneuk mak meunyoe lagèe nyang meurumpok aneuk lagèe aneuk droe nyoe. Nyan kuah jeuet peuleueh buet jaroe. Ubé dan geuh ka pajoh, ada tinggai soe, hana masalah, hana teuboh. Nyoe kon mak aneuk tanyoe uroe nyoe nyang SD ka mabök, mabök udang garam mirah. Tibak udang garam lampam itu. SMP mabök, meuliek jak kamé. Ibloe lé jak kamé saboh, pasoe lé keureuja, pasoe asa, pasoe kapeuh, pih teuka saboh, mangat mabök. SMA mabök, saboh-saboh. Lôn ada awak lam penjara Tanjung Guta Medan, penjara pada itu cukup pada rumah. Awak tanyoe meuli darah. Lam penjara lôn, nyan peuleubeh tu. Ureueng tuha mabök, mabök, bakong 87. Siapa kata? Na bakong, na. Kakok belum malu, lam tu lam kok, lam tabu, lam mabök, lam mabök kakok. Hai, coba ureueng tuha lagèe bakong mabök, nyang ka trok bak tingkat nyan, lagèe peugah lé Rhoma Irama, apa peugah? Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati. Tapi kemewahan dunia itu hanya tipuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, tet, teret, tet, satu saat kau kan meninggalkannya. Tua ataupun muda, muda ataupun tua, yang semua kembali padamu juga. Dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak, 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 dak keuji-keuji, dak. Tapi nyang beuna peugah, bodoh. Hai mak, bah jinoe aneuk ka mabök lé jak kamé. Ha? Tabeureukat jih lagèe nyoe beureukat aneuk mana? Ngon taladang ngon dulu jih. Kan cukôp sabe mak, nyang keujiek mak uroe nyoe pakriban cara lagèe bu droe nyoe ka göt. Aneuk-aneuk muda galak keu mulut. Item buka mulut item jak ramai-ramai untuk rasa. Ka beureh. Nyang meunan peue? Nyang jadi mak bèk bosan-bosan cinta keu agama. Walaupun siuroe simalam limong goe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gohlom ka taéh meuteungeut lom ka taduek. Bèk gohlom teubèh teumé bola, ka na. Bèk sampoe keujadian mak na gampông-gampông watèe musém keumeukoh, teungoh mugreb, teungoh peuék padé. Hei, padé tapula, sapoe blang, ata Allah. Tamita bijèh, bijèh nyang göt. Taboh pupuk, tamumpo, tasamprot dan sebagainya. Tapula padé timoh, trok bak suet boh padé ka hanjeuet, keucuali ata droe tasuet. Soe suet boh padé? Allah. Padahai na keumeukoh cukôp jai péng, ngon ujong padé meuda kayu. Puwoe ramé-ramé, jép keu rumoh, boh, boh, sada, sada, boh, balek meukoh, meugreb dan seumayang. Nyoe nyang sayang. Tapi bagi jiba, nah, tajak meujalan moto-moto ka meugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pat tabiôh, itu teuka ureueng, bak galom. Bak galom miyueb tabiôh, ka bak meuseujid. Pakon hinan na kupi espresso. Tadi pun boh lam inong ka boh espresso boh. Wadah espresso mam blau binoe lah. Meukeudong dah dah, tapi tajép jih. Meuhai jih ngon manok, meuhai jih ngon breuh, breuh sare wadah leubeh jih mam dah. Tapi hana masalah jih nyoe na peue. Tapi meunan seumayang. Ka keuh mak bahagia até. Pakon? Na ibadah. Rezeki neubi lé Allah, pakon hana tuwoe deungon Allah. Tapeugah di apeh jok awai tanyoe ngon musang. Tiga musang hana rezeki tanyoe awai manusia ngon puri. Lalu mak ubé nyang keu Allah mak, ingkot meudan teungeut, lam abai jak injak ureueng jak jaréng. Jipike sigoe meunyo takawi walau hana keu, kuat that beul. Jamé bak manok ka beuh, bak droe ka. Walaupun droe keunoe bak manok ka samai kulét-kulét. Kan biasa tu kerja bak manok, takalon bak manok ka samai kulét-kulét. Biasa ureueng samai mak ka leucok. Nyoe na mak keujadian geutamai kulét-kulét, até-até ureueng hai mawa, aku pun geutamai bak manok kulét-kulét. Alah, hai pungkong dua. Kadang tho-tho tu anjing keunong samai. Gerak. Kadang samai kulét-kulét, kan dia darah. Oh my God, anjing keunong samai lambung. Berat dah lambung, cok darah. Tak kulit lagi betul. Aman bau putih. Kenapa kata samai dah? Lu nyan bau-bau mirah tu. Kujik mui-mui pun ayo kalau samai aku takam. Abah nak beli api. Mui babah-babah dah lagi babah ulu tu. Ya, kejik yang pernah dah pegang aku. Walaupun macam tu kita tahu. Artinya apa mak tu? Aneuk tanyoe mak ka japai Nabi 25. Ka japai doa makan. Kadang-kadang tanyoe mak ka tuwo. Nginum doa makan, makan haji boleh. Nah, nah, nah. Kijak tu. Apa mak? Nyoe mak geuteh nyan. Neubi hadiah bri. Peue ata hadiah, meubloe deungon ponik saboh. Tapeugah saja tabloe ponik nyang deuh tanyoe. Jih han trok pi. Keubeusa ureueng, hai peue jih kira nasi, hai peue jih hana nasi ka nami rumoh. Padahai nyang ot tanyoe. Hana masalah kan? Mak geuteh nyan. Ci kheun sigoe keu mak doa makan. Padahai droe tanyoe. Tiga langit, mak doa makan keu peureulèe teungku, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Gohlom. Padahai droe gohlom. Gohlom. Jikheun kata, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Meutuwah ni lu. Tengok aja. Bangai hana tu. Oh, ya, itu pun lagi tengok bangai. Ya, peugah bak maklum, gapoh je. Meudoa manoe tu. Pernah tu buat teteh ureueng tuha hana buet. Dijikheun deungon Allah, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin." Bukan Fatihah. Lagi kenapa ni, ni jai? Nyang kini tak pernah. Jak meuratéb, nyang malam nyoe deungon that-that hadiah, barô kuburan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ureueng maté keubeudôh, tapi yoh boleh. Ya, dak mé keudroe, kalau ubah keudroe kawai. Meunyoe meunan pula guna ileumèe. Nyang keuji ileumèe nyoe geuyue ulang, geuyue peugah musabaqah. Bèk sampai teungku di abon bagoe. Ureueng teuma namanya hana ilmu, hana ilmu, ya Allah bagoe. Di gampông jih na teungku dua droe teuh. Na dong gampông sidroe that, na sibuk ureueng maté, na meusoe manoe. Geubeudôh biak manoe keudroe. Hai manoe, simpan ka maté, ka na meusoe manoe. Ku ka rahu manoe. Aku geujak bak mong rumoh, rumoh manoe. Lheueh manoe ka na meusoe apa. Geujak deungon geulhau, simpang pun maju. Ha, dah ija lapan dua lagèe, teusoe keudroe, ka maté, ka beurasa, ka keumah. Maka pun jak droe, hana tau jak, jak droe. Dalam kaya ka jok dalam hantu ka udah dah. Nyoe ka mulai nyoe, ureueng na dalam na sa ureueng dua. Sineuk igoe bak adek ka na, sineuk igoe bak adek ka pah. Geucok mic tok-tok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itulah pokoknya tho cekak buyung. Tiga beli ungkui mung, bujur dia mati, meunyoe ka mati, ka tanong buyung baka, ka kati. Bui ata lagèe bui ayam meusidroe tan sojak. Tiga beli ka meunang bui mung, neubi mi kuku bungkong tali u lakèe. Ada ka hana ramé, tamah dua ratus. Nyoe moto bui ayam, moto mi hangga. Ibili bidan keudroe, umu bui mung, bui mung, umu bui 56. Rabbana, Rabbana. Shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Inna, inna, inna. Geupeue ibu, kalau lagèe nyan seulaweuet, hana tamah ngon nyang ka ijak ya Allah. Ngi meuluwa hana pun ngi hana tamah. Ka meunan geupeue ibu ka ijak ya Allah. Ka keudroe roh-roh juga wi mina. Oh, trok, trok. Ka mati ka dah. Nyoe keuh sah lurus tepat dan rapat. Itu boleh pun tepat rapat di luar tu. Engkau mau kata ibu, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Ini keuh, amin. Hana seumangat. Hana ramé. Tapi mak kalau puja orang, nyoe lagèe nyoe gampông mak Ibrahim, mak belum puasa, tungku-tungku dan imum hana payah dak pun mak. Iwa ureueng jak beuet mah, nyang icandong, nyang isama langa, nyang isigi, nyang ipalok hodeueng, nyang macam-macam trok keunoe, meusaho 30 droe ureueng jak beuet. Teungku Imum keunan até geukheun, nyoe tapeugah rapat ureueng droeneuh, nyoe simalam-malam po. Malam phôn teungku sama langa. Malam dua teungku gini, malam lhèe teungku candong, malam limong teungku blang beuladi. 30 malam, meunyoe na Ramadan 30, ban 30 na imum. Bri lagèe nyan cit, fadlan minallahi wa ni'mah. Wa maghfiratan wa rahmah. Kan kena lagi kata, fadlan minallahi wa ni'mah. Nyan mah. Ubena nabi-nabi beungèh nyoe. Watèe geujok agama Allah, ureueng lagèe geuboh. Nabi igoe-igoe ulèe. Ka mangat that teupeugah peujuangan lawan Abu Lahab. Abu Jahal, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul, peureté koh-koh dalam uta Nabi. Ingat geuseumanoe. Lé geutôk ié ngon peurumoh lé Abu Lahab geuseumanoe Nabi. Bak teubawa Nabi tu, "Ya, peue Muhammad?" Na sayang keu lôn? Hai, teuma sayang, aneuk kamoe na sayang. Meunyoe na sayang keu lôn, neupatéh keudeh lôn na Rasul Tuhan. Neumeuiman keudeh. Beutôi peugah, nyan dia peugah keunoe mamak kajak putra jak lé Tuhan keu ngon kah. Nyan keujeuet meunyoe na lam gampông nunggu tuha, ureueng tuha-tuha lagèe nyan, peue keu peugah, awai keu meunyoe peugah ngon kah. Nyan Abu Lahab jih. Nyang keujeuet mak tausahakan Nabi lahé lam donya nyoe, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Muhammad is like of the sun, laksana matahari. Is like of the moon, laksana bulan. Is like of the flashlight, laksana senter. Brok dari ini. Mi, Nabi lagèe mata uroe. Nabi lagèe buleuen. Nyang bunoe, "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiran wa ghali, anta misbahus suduri. Tenang hati. Nabi lakèe mata uroe. Nyang keujih peugah lam kabinet, di langit ada matahari, bersinar menerangi bumi, cahayanya yang tajam menembus kegelapan, menerangi seluruh alam. Di bumi ada para nabi, utusan Rabbul Izzati, membawa kebenaran, menghancur kezaliman, petunjuk jalan keselamatan. Nabi Muhammad, Nabi akhirut zaman, rahmah bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas cahaya. Wahai muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Di langit ada matahari. Nyan ban mak peubandingan. Pakon Nabi lagèe mata uroe, mata uroe cukôp rayeuk mama. Tapi Nabi leubeh lom rayeuk. Meunyoe hana Nabi, hana mata uroe, hana Nabi ma, hana hawa, hana kacang, kacang, hana jagong, hana sapeue dah. Tapi na Nabi ma. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Rasul Mustafa, aras dan kurusi ban bandum pih hana. Mata uroe dah. Mata uroe cukôp le mama. Maka mak, neukalon mak. Contoh dua. Lhèe uroe hana jiteubiet mata uroe rata rumoh bu. Padé hana pat tadé. Tangai bri padé, kenapa ya? Peue? Katôh padé lôn lah. Kalau bri padé, na dé, hana, peue tadé, hana mata uroe. Hana jak ku jeuet keu lhok mandum. Niki tok mak padé hana madé, jimeuntahong lhok. Niki tok. Pakon padé hana pat tadé. Meunyoe na mata uroe hana lampôh tanyoe, hana bi lampôh, sabab pun ada padé. Karena biasa lampôh tanyoe hana uroe. Tajak manoe. Hana nyang lam mak hana di mata uroe, tar moh bèk phong. Peue jeuet keu phong na bèk, uroe hana dong. Trok bak sinuju jih hana ada. Nyan tapasoe deungon bak tasoe, mak lima tasoe. Meunyoe hana, keunong mata uroe bèk hi. Peue jeuet keu bèk nak phong. Hana item dong. Aneuk-aneuk muda mayém na that meunyoe barokon. Nyang ija ka leupie teungku lakèe. Lhèe buleuen ka hana, tinggai 5 ribu. Tapi ka mubaya teungku pat tanyong. Apa itu? Hana payah tu bak jamoe. Jamoe-jamoe ibu jaroe. Itu bi mata uroe mak, icok ija jadé bak peunteung pageue meulasa. Ente seupôt lagèe bèe aneuk kacang geuleueng gohlom. Nyan ban mama mata uroe, tapi mama Nabi leubeh lom. Homa lahé Nabi mak nikmatul a'zam, nikmat paléng rayeuk. Nikmatul kubra, nikmat paléng agung. Na bak teungku tadeungoe-deungoe ureueng nikmat nyang rayeuk, nikmat iman dan Islam. Nyoe lôn kheun kon. Nikmat iman ubit, nikmat Islam ubit. Pakon na lom nyang leubeh rayeuk nyoe, lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, mak, na iman saja nyoe. Hana. Nyang keujeuet lahé Nabi, nikmatul a'zam. Nikmat nyang paléng agung. Nabi adalah pasal iman lam dada nyoe. Roh lahé Nabi hana teunoe beda, teuh kirée teuh ukeue. Nyoe perlu bandua ini. Kirée tu, ukeue tu. Mandua cit. Tapi kirée nyoe taju dari ulée ukeue dua, dari ukeue ulée teuh ukeue na beda bacut. Ukeue nyang pih halôh kulét jaroe. Nyoe kulét jaroe lagèe tapak tangan hana beli. Roh lahé Nabi hana mau beda, teuh bui teuh bui. Meunyoe jikeubang bandua jikeubang, keubui jikeubang, bui jikeubang. Tapi lahé Nabi bui hana payoh. Leumo payoh. Meunyoe meunan pun, lahé Nabi Muhammad bandum-bandum meurumpok rahmat. Kon tanyoe mantong. Mulai lam batang kaya batée leumo kamé manoe thée. Ini itu gajah kuda leumo lagée. Boh jôk, boh beulangan, boh jamé. Apa lahu, apa lama, apa kan thée. Pisang mok, pisang beueng, pisang wak, pisang abée. Lanak pijit putih, ureueng alam putih, itam inong agam. Nyang mok purée. Nyang keujeuet mak lahé Nabi rahmatan lil alamin, bukan tanyoe mantong meurumpok rahmat. Naleueng-naleueng meurumpok rahmat. Rukala lahé Nabi jeuet keu aé lam peurumpok. Lheueh lahé Nabi harôh. Lheueh dia peurumpok, leumpah tanyoe. Patah bapa peurumpok. Bai dia apa ayah, hai koh lom dia ura-ura. Hoda berdua ada yang rumpok dari geram ni. Dikira Nabi, "Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada, wa mata sya'a ba'ats lam fi madad zamani." Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeue Nabi pih han sepanjang zaman siumu masa. Nabi hantom pernah meulumpoe. Nyang na meulumpoe teungoh, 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 teungoh meulumpoe, ilée, ilée bui. Uroe dan lagi malam ilée, ilée. Empui tu lah. Kita dah meulumpoe lé pot lé bui. Tabla jilé bui, 01, 07, bui jina. 28 manok, ku, ku, dua, dua. Mana? Nyang jinoe kana cit. Nyang cit, kata lagi, cuma nyang cit. Ini Nabi, "Minhu dawabu falam tahruk wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani." Binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumong ngon Saidina, dan jamoe pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Ini Nabi mak meusaboh lala hana idong bak Nabi. Pakon Nabi jih? Neukalon meja keudè kupi mak, meunyoe na ié kupi na dua boh muti tu lala. Cirah boleh sampoe bèk na sapoe na. Hai jeuet lala. Tuboh Nabi mak bèk wangi. Tuboh Nabi gleh. Hai dah. Idéh takheun doa jamoe. Han tu ubé na takheun mak peureutôh dah. Amma ba'du lingkok gleh hum wa eh hum wa hum wa ki meuté hum wa eh hum wa. Hai jamoe, keudè jamoe keunoe kaok pokok jak meuta, pokok yuk peudeh bro, ilok sa peudeh mata. Mata-mata tengok peudeh mata tapi. Ujong-ujong cu keuleumah, cok keuleumah. Keuleumah dah, apa ni, Mak? Nabi mak hana takot pih. Nyang keuh Nabi mak lautun, binatang kleueh hantom jiplueng jimeuteumong ngon Saidina. Umu Nabi mak 4 thon bak rumoh Halimatus Sa'diyah. Dia main lam lé, iteubiet rimueng, iteubiet serigala, iteubiet uleue, iteubiet kobra. Oh iya, iya cong Nabi. Iya tuju keu Nabi. Nyan ban mak keulebihan Nabi, binatang-binatang kleueh peuet. Geutanyoe nyang ka teuiek keu. Manok dan itu keumulot jiplueng beuteh dalam-dalam tu. Kecuali hana plueng manok, manok bangai, manok potong. Nyang manok potong itu. Dah peuleumah sikit dah tak iya. Nyang ngon tiga lah, tak kerpak, kerpak watèe ini mana tu? Hana marah. Tapi mana ada tu? Ada, ada macam ada jawab. Meunyoe lam rumoh tu nak pun biar dikilek tiga manok tadi rumoh. Dalam tunggu apa? Ipa mana rok-rok di bulu. Apa itu? Tak payah. Nabi mak kena mak cerita tadi. Geluh. Geluh roh lantaran. Ini aneuk, aneuk ka grah aneuk tu. Kiban cara, ilakèe idin, hai idin, di Yahudi. Ka rezeki na, keuneuk peuleumah. Geutanggong Nabi. Ka meunan, cit lôn tanggong. Peue lheueh dak? Lé peusan, aneuk-aneuk teuh, lé beureutoh ni dalam. Ka geutanggong, bah, jeuet. Iwoe mak gluh nyan, yak bi tutoe aneuk, ingin dalam. Meudum-dum maté Yahudi. Nyan ka peudeh. Rupanya mak trok bak gluh di tutoe aneuk, ya doa antara lom. Ho tanggong jaminan Nabi. Nyoe tanggong itu iké Nabi. Tapi nyan lam penjara nyan ka peuleueh mandum. Jeuet ku jaga itu. Weh. Weh. Banyak itu mandum lu, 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 lu. Tapi Nabi mak Yahudi, kita mengenal. Nyang meunan dakwah Nabi. Mandum seulamat. Nyang keuhai Nabi ya bukan akhlak. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Lôn geupeurintah Allah untuk menyempurnakan budi pekerti manusia nyang ka jeuet. Ya bukan lé Nabi, peureulèe-peureulèe Abu Lahab, walaupun Nabi kon. Nyang keuhai carông hana that peureulèe. Cukup carông ulôn, cukup carông, cukup hayu. Tapi hana akhlak, hana apa-apa. Kafé, soe peugah bangai, ipeugah kapai bak aneuk Arab, ijong maté ma hai ya. Hana akhlak. Nyang keujeuet mak akhlak nyang mulia, khuluqul karimah. Akhlak nyang sangat gèt Nabi. Nyang keujeuet mak meutuah, Nabi geutanyoe teuka berbagai macam. Nyang keujeuet geupeuraté Abu Thalib, "Syabbihuka badrul laili Bal anta anwaru wa wajhuka min ma'in malahatin yaqturu. Rupamu ya Rasulullah leubeh indah ban buleuen trang, rupamu lam geumilang, tamsi imun cahya bandrang, fa ya zinatad dunya wa ya ghayatal muna, faman dzal ladzi fi misli wajhika yanzuru. Wahai perhiasan dunia, wahai nyang meukeusut sampoe, dan soe laén miseue gata, bandum han sadum beurangsoe. Meulam syeuruga hana meupeugah, bèk tapeugah ngon apa tampôh. Tapeugah mamak meunoe, mamak hayu meunoe. Hana. Lam syeuruga hana meupeugah. Fama waladat Hawa min sulbi Adama wala fi jannatil khuldi mislaka akharu. Dan meuaneuk ulée Hawa bak jeuet gata sulbi Adam, dan soe laén miseue gata lam syeuruga khuldi maqam. Wa awwaluhu syamsun wa tsani kawakibu wa tsalisu badrun munirun mudawwaru, wa rubu'uka kafurun, wa khumsukal ambaru, wa sudusuka yaqutun, wa baqikal jauharu. Nabi mak luar biasa. Nyang keujeuet Nabi mak, panghulée jin, panghulée insan, panghulée alam ban sigoe nyang. Meuntông tanyoe umat mama mau idon hana neubi ilong pih hana, tapi tapatéh Nabi. Di Abu Lahab droe-droe pun jeuet meurumpok Nabi, han patéh Nabi. Sabar. Idon mak hana neubi ilong pih hana, tapi dua awah lom ka dua jeuet hana lom. Geupeugah lom imum lam kitab-kitab Qisasul Anbiya, han patéh, mangok-mangok nyoe. Nyang keujeuet mak untông jih umat mama, teungoh mak uroe akhirat, Nabi Muhammad geuduek ubé céng. Ubé na nabi-nabi laén mandum mak biak peuglah droe ngon Allah. Nabi Adam urosan droe ngon Allah, meunan cit nabi-nabi laén, tapi Nabi Muhammad hana geupike droe ngon Allah, geupike umat. Watée geucéng awai mak, lé malaikat, Nabi Muhammad geuduek ubé céng. Geucéng mak amalan umat Muhammad. Céng singoh mizan singoh. Nyan dua ot meucéng lagée céng mu, siblah blah wie, siblah blah uneuen. Blah uneuen geupasoe keubaikan, blah wie geupasoe keujahatan. Geutimang lé malaikat, geupeuduek ôn céng blah wie keujahatan, geupeuduek blah uneuen keubaikan. Timang jidong ôn céng. Tamong syeuruga umat Muhammad beureh. Geutimang lé lam, jibeudôh ôn céng blah wie hana kai beudôh blah uneuen. Di Nabi geutamah, nyan umat lôn, geucok syeuruga Nabi geupeuduek, ka timang. Tamong syeuruga. Geutimang amalan umat mamak gampông Lueng Mimba, aneuk-aneuk muda. Watée geutimang jibeudôh ôn céng blah wie. Geupeuduek syeuruga Nabi blah uneuen, han kai beudôh. Nabi-nabi geuh ateueh céng. Itu kucing. Ka timang. Bukan mereka, ya Allah, pun that-that gawat Muhammad, pakon gawat. Ya hak droe aneuk muda gampông Lueng Mimba nyoe tapeusaboh, tapeusaboh lam neuraka. Tapi kai peuduek syeuruga Muhammad han kai, Muhammad ya ateueh céng. Ka timang. Bukan Allah, ya, umat Muhammad, kau umat jelek-jelek. Kau umat meunan-meunan. Nyoe peue uroe nyoe punya peugah lé Muhammad bèk tham-tham. Nyang keujeuet droe mah ngon Nabi Muhammad beurjasa. Nyang keujeuet peue angkot, peue manoe, peue boh ité meutakira. Nabi Allah Ibrahim mak bak geupeutô droe ngon Allah geusiap kaméng 1000 boh. Neuciboh yue saboh-saboh lhèe ta, padum péng. Tadi 1000. Malian geutamah leumo lom 300 boh. Leumo sibinta, 20 juta, 40 juta saboh. Tadi 300, padum péng. Geutamah unta lom 100 boh, 100 boh unta, 300 boh leumo, 1000 boh kaméng. Meutak nèk ta, meutak kira ta. Nyan ban mak tuan. Meunyoe meunan peue? Meunyoe duek nan di Teungku Mufti Harun hai jeuet. Tapi Nabi Allah Ibrahim geupeutô droe keu Allah, ubit aneuk-aneuk korban. Nyang keujeuet ureueng takorbankan keu Nabi, puhu lampu abéh, bak buah abéh geuh. Dia beulasa kai meunyoe tinggai teungoh buah abéh geuh. Tabak-tabak payah meunyoe. Alah tu. Nyoe Teungku, meunyoe meunan buet cinta keu Nabi. Hei, malaikat geuh tadi, hei, Muhammad, beres. Nyang keujeuet, ingat, beudak ingat, oh kiamat, nafsi, nafsi. Nabi nyang laén ka neupeureuloh. Demi Nabi Muhammad, neuhei ummati. Makan boleh apa saja, tapi minumannya tetap air kelapa. Tapi nyang kamoe dia. Tak sama macam tu. Betul tak? Oh, dia pun kena meudawa, meujai pancon. Nabi Muhammad, mak, geupike keu umat. Nyang keujih bantu Nabi Muhammad, jih keu umat Muhammad jikheun lé leubeh. Ubena pahala ibadat geujok lé Allah keu umat Muhammad. Tuboh Nabi Adam. Leuhô Nabi Daud. Asa Nabi Sulaiman. Meugreb Nabi Yakub. Isya Nabi Yunus. Limong boh seumayang geujok lé Allah keu umat Muhammad. Mangat droe. Nabi Muhammad bak masa bangon nyoe, geukheun bak Siti Khadijah. Khadijah, Aisyah. Nah, Aisyah. Nah, lôn ya Allah. Ha, lôn amanah bak gata peurumoh lôn. Malam nyoe bèk lé taéh, nyoe gohlom gata takeureuja peuet peukara. Tapeuet nyang peurtama, gohlom gata taéh, takhatam Quran sigoe. Nyang keudua, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Nyang keulhèe, tajadikan mukmin muslimin nyang reda kepada gata bandum. Dan nyang keupeuet, taéh haji sigoe, taumrah sigoe, baru jeuet taéh. Geuklik Siti Aisyah. Ya Rasulullah, meunyoe nyan neupeugah, han ék takeureuja. Pane ék takeureuja, takhatam Quran han ék. Tameuteulheueh pih cukôp hék teuh. Neupeugah Nabi, Aisyah, walaupun nyan peuet peukara, tapi hana pih watèe 5 minèt. Bukti jih meunoe Aisyah ék takeureuja. Droe gohlom gata taéh, takhatam Quran sigoe. Artinya, takheun qul huwallahu ahad lhèe goe. Mak, jeuet keu umat Muhammad, lhèe goe neukheun qul hu, lagèe neukhatam Quran. Al-Quran, oh, kalamullah. Al-Quran huwa kitabu kalamullah, yaqra'ul ummatul muslimatu wal muslimatu lailan wa naharan. Al-Quran, oh, kalamullah, lhèe goe neukheun qul hu, lagèe neukhatam Quran. Meunyoe rot bak khauri, teuka meurumpok. Kebiasaan pun khatam tu. Lhèe goe, teuka meurumpok, bu jitamah. Lhèe goe nyang jeuet keu umat Muhammad. Nyang keudua, droe gohlom gata taéh, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Artinya, takheun talu teuka keu lôn. Ya Muhaiminu ya Salam. Ya Muhaiminu ya Salam, ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, wali ummil mu'minin. Ka takheun talu sigoe. Geubantu tanyoe tamong syeuruga, ka dua. Nyang keulhèe, droe gohlom gata taéh, tajadikan mukmin muslimin nyang reda kepada gata bandum. Artinya, mak, geuyue meudoa Nabi, tameudoa sigoe kepada syedara gata. Nyang keujeuet adat raja bak ureueng meuninggai, beurôh tadoa. Sabbatakallahu biqauli sabit, yusabbitullahu alladzina amanu biqauli sabit. Kemudian nyang keumung nyang bina dia, bye-bye lé almarhum nyang ka wafat, ka nyoe ureueng gob. Nyang peureulèe doa, bèk lé neugara, bèk lé mulai-mulai. Maté tanyoe sangat, iya, bèk guna, bèk sampai gaséh kau dan sayang kau beri. Ika phé mencang-cang ureueng sedang mupakai. Bak sineuk padé geubri bara, bak sineuk kacang geubri beli, beli. Kali dah meuheu berapa? Buat mak kalé sama mukmin dan bukan kafir. Nyang keupeuet dalam kata taéh, taéh haji sigoe, taumrah sigoe. Artinya takheun sigoe, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nyang sama lagèe ka taéh haji dan ka taumrah. Masya Allah, mak. Watèe 5 minèt. Haji meuteumé, umrah meuteumé kubur, Quran meuteumé khatam, mukmin muslimin meuteumé doa. Trok bak saleuweuet Nabi meuteumé phon. Watèe 5 minèt. Nyang keujeuet mak, umat Muhammad buleuen puasa 12 buleuen. Di buleuen-buleuen Ramadan, geuyue lé Allah keu umat Muhammad, geupeunang saidul syuhur. Uroe Jumat mak, saidul ayyam. Pang ulèe uroe, uroe Jumat, geujok lé Allah kepada umat Muhammad. Padahai pang ulèe Nabi, pang ulèe jin, pang ulèe insan, pang ulèe alam, pang tiga ulèe, geujok lé Allah Taala Nabi Muhammad kepada umat Muhammad. Tapi umat Muhammad mupai tanduk. Tapi alhamdulillah, nyoe kon lôn pujoe droe mak droe. Nyang keujeuet malam nyoe, taat batén na sidroe ulôn bayan, yakni sifeuet peurangui gata keupujian bandum tanyoe. Tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até. Sata tobat ngon lé syarat kheun ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama. Nyang keudua, meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhée janji han riwang lé seulama umu. Peuna tacok dum ata gob pulang mandum, lakée meuáh meunyoe han ék tabayeue. Nyang keujeuet, Islam tinggi. Islam tetap tinggi. Tuhan meujanji, walau dihasut, didengki, Allah lindungi masyai to nai. Magaleh hasi jab sebeka, main teujuko meujuko, syairi hargai Islam tetap tinggi. Hebat Islam. Kya re kya na, maine suna ka magar. Kya re kya hai, je mujhko nahi ki khabar, main to ulja raha ajal ki peha, dosto main raha dusmano ki peha, dusman to nahi magar le hasi jab se beka, main tujhko mujhko syairi hargai Islam tetap tinggi. Hebat Islam. Nyang keujeuet bék malée deungon agama Islam. Bék malée deungon ibadat. Bék malée tapeugét mulod. Bék malée tajok aneuëk bak buet. Cukôp le mak maman. Nyang keujeuet malam nyoe lôn cukôp keunong até lôn. Nyang keujeuet Nabi mak cukôp lagak Nabi. Nabi cukôp hayeue. Nabi mak kulét putéh kunéh. Putih kulitmu. Putih kulitmu, merah pipimu, lebat rambutmu, lebat rambutmu, mulia akhlakmu. Ini Nabi. Ini ya, tihing gigomu. Tihing gigomu, botak ulému, capek gakimu, meudungki puyumu. Ini Nabi mak cukôp lagak. Telepon that, hai, pijuk that, hai. Telepon that, ma ubé dong ya. Nyan pat ka teumé droe miyueb teungku. Hai mak panyang that uroe lagak nyoe mulo, nyang mana kau? Dah lagak lé, nyang mana kau? Nabi mak cukôp lagak Nabi. Igoe gét, dumpeue gét. Alah inoe teungku ini kadang-kadang igoe lagak igoe teungku nyoe thôn 17. Ukeue mandum meusini hana beutôi. Alah jinoe kana ranté igoe, ranté igoe nyan jitha beutôi. Jadi jam-jam pun itu hana bohong kemarin tiga kan. Iya boleh dapat mak. Nyang jih malam nyoe, droen cukôp seunang dan bahagia, dan meulakée bak Allah ban bantu nyoe beutamong syeuruga. Meunyoe lagée nyoe malam mak, insya Allah tamong syeuruga. Droen tamong syeuruga, lôn tamong syeuruga. Dan teuguni hana tamong mandum, dan lakée bak Allah tamong mandum tuan macam. Hai meunoe, droen tamong, lôn tamong. Ka tamong mandum, dan lakée bak Allah, lôn tamong phon, droen tamong likot nyan. Boh keu boh likot, nyang penting tamong. Cuman cara beutamong syeuruga, beramal, beramal. Ilahi tammim ni'ma alaina wa wafiqna li syukrika ma baqina. Azikna barda afwika wal awafi wa hawwin kulla matlubin alaina. Ya Ilahi, syurga Firdausi keu lôn tan ahli, seubab desya nyang lôn peubuet malam dan hari, seubab desya nyang lôn peubuet malam dan hari. Teutapi lôn hai lôn dan apui jahili, seubab that seu-uem ngon meutamah tutong seukali. Seubab that seu-uem ngon meutamah tutong seukali. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil adzimi. Neubi Allah keu lôn, lôn tobat. Neupeuampon desya kamoe, ya Allah. Bandum mak geupeuampon desya, ya Allah. Meunyoe masalah peuampon desya mak urusan ringan nyan. Maka tameulakée bak Allah, uroe malam geupeuampon desya, ya Allah. Nyan baru beres. Nyang keujeuet mak udeb nyoe mak hana treb maté. Mandum-mandum akan tawoe bak Allah pajan, pat dan pakiban maté. Hana tatuyang. Karena maté nyoe bukan nomor urut, bukan nomor dua, tapi maté nyoe nomor cabut. Toh rumoh sa, hana. Toh rumoh dua, tadeungoe tawoe keurupang-keurupung lhèe goe, pati innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyang mupeuken yue, apa tapa jih, ka lhèe thôn ka sakét, gobnyan maté, padahai kon aneuk miet lahé meuklam, gohlom göt lahé, ka maté. Nyang keujih hana peue tapeujeuet droe teuh. Mandum maté. Maka udép nyoe mak dang-dang maté, tapeugah peusiapan, bèk tapahara bak aneuk. Nyoe aneuk muda uroe nyoe teungku meukeudroe nyang dah. Bagi jimat, nyang keujeuet beramal, beramal. Nyang ka ada beramal, apalagi beramal saleh. Nyang ka bahagia teuh. Ah, teunang keu di até, teuh, Allahumma, teungku bulan sagoe, Allah, mandum mak kirim doa. Aneuk neukeubah lam donya nyoe, na jak beuet bacut. Até woe mak jumat jaroe. He, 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 icium jaroe neuh. Ibalek-balek jaroe neuh. Ilôn mak lôn kalon mak ureueng droe meunoe aneuk muda jumat jaroe, icium jaroe ibalek teuma. Nyan pasti teubayang. Nyoe pasti ureueng woe bak beuet. Leupie dada mak dua. Tapi aneuk nyang ka leupah jarang, saboh nyang Amerika, saboh hana ka leupah, saboh leupah. Maté droe mak lhèe uroe lhèe malam meuteuleuh. Meuiwoe han. Tapi aneuk inong ngon kui mui buet-buet masa dah keudroe. Soal jika ditanyai orang kita, mana rukun iman nyang meujumat, mana rukun iman nyang mupasa? 24 jeuem saja aneuk. Hai, kan berarti bèk dia ya sikula. Kon, dua-dua beuna. Beu beuna, sikula beuna. Tapi ilmu agama, ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Dari kecil lah engkau mendapat, sesudah dewasa berguna ke mana pergi. Ka santuni aneuk yatim, tapi sayang lom hana ilmu. Sedih-sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu, tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju? Nyang yo teuma hana ilmu. Nyang keujeuet tapeugöt mulod, tapeugöt dakwah teungku bunoe. Hana rugoe mak, neupeugöt dakwah, hana rugoe tapeugöt mulod. Na pengajian lam gampông, mandum na buet. Nyang keujeuet ureueng inong ureueng agam tameulakèe ban bandum. Bandum nyang beu cinta kepada agama. Ka cinta keu agama, apa? Nyang keujeuet udép ngon perjuangan. Perjuangan membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan pahit. Tazkiyah nyoe bak brat mak. Taseumayang brat, tapuasa brat, tabeujeuet brat. Tapi ban bandum nyan karena Allah merasa mangat, nikmat, aman, tentram dan nyaman. Perjuangan dan doa. Perjuangan tanpa doa sombong. Doa tanpa perjuangan omong kosong. Leueng jaroe meunan-meunan. Taruh aja deh. Leueng meunan-meunan. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka fa'fu 'anna. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ibadatan wa amalan salihan wa ada. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Allahumma anzilir rahmata wal barakata ilaina wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtim ajalana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.